lang kum kho sa tam kihei jongle, mang jou ponge ka chunu ngaina hi. Chunu ngai in jaithang pat pang kane. I ding sang mo le pa nahi ta. Chunu sang lum nei ngailutna, phamjang neina bona ho chu, chungmang Pathen lunglhaina vangboh ana hi. Loi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, na lunglhaina hen u. Singsung na von choi cheng khan kho gelna. Tuni sa hen sung thong go si jongle. Ong lam vai louna kon mitlhi pom ma. Mil po vinge singsung na von choi te. Chunun sang lum nei ngailutna, phamjang neina bona ho chu, chungmang Pathen lunglhaina vangboh ana hi. Loi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, na lunglhaina hen u. Hen u damlou a khun sung ana jang. Lai singin jong singsung cheng bil louvin. Tiangkai vang kho a la kisa ngai cheng. Na se lunga na mil jou poi hen u. Chunun sang lum nei ngailutna, phamjang neina bona ho chu, chungmang Pathen lunglhaina vangboh ana hi. Loi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna. Catechist Dominic Pa Thanglei in phat ahin lah ding, Jesu hondohna program kichai teng le king langa i che phei diu. Tun Pathen vahchoi la nung ngam chu na sakhom u hite. Iti ka galvan ka koi jin. Leija hin nopna umpoi. Hinna damna olna. Lei hi kei din gamthip ahi. Lei hi ka in hilou. Pathen vahchoi la ina sasai tauvin, songlhan dohna. Amun East Cottage Saijang, Pathen vahchoi la cholna na gam dom ina sauvin, tun songlhan dohna retired Catechist Dominic Pa Thanglet phat piu tin phat chai tah a aman phat ahin lah ding tante. Thungei kiti hi itobang ham iti ahile, Pathen in nu le pa thungai dinga cha le nao a eihin u ahi chun. Tunin haosapu in anu le pa athu angaina pa chu atoh molso in, tuna hi molsong ihon diu ahi. Hondohna kin a hi, Pathen ahondohsa, Pathen athensosa, hiche insunga hi, Psalm number 2 Samuel bung 7 chang 28, 29 na chu ivet na ahile, keiman phatthei kabohna hi nangma chung keukeu ahipon, nachate natute chan gei ding ahin, na in na louva jong chang le mim neng ding ahin, nakel kot dunga jong namuchi tu ho chu neng jeng jung ding ahin, chuteng tahle nabongkul nakelkul a jong abona bong ahin, kel ahin, lhasam lou hela neng jeng junga nanei ding ahi ti ahi. Hijeh chun nu le pa thu ingai hi Pathen phatthei boh channa ahi jeh chun tuna hiche molsong honna inei nauva, inu le pa toh ina dam lai uva, ibol khel, isuh khel, ina ham khel, alung itoh louna ho phat chomcha geldoh in, phat chomcha pa anga kisih kit tah in, henu hepa koma ngaidam kithum hite ve, lungthim a thipchet a nung chomkhat na khongai hite ve. Tuni mit ha losah kit hitiuvin, Pathen koma kipa thu iphon diu ahin. Ahon, Pakai, Pakai neiti uve, apha lheh jenge, kathu nangai uva nahile napao kahi ding ahi. Hiche ho jouse chung chun a, Pa Pathen thu ingai uva, Pa Pathen thu igeldoh tah phat uva tuna, nu le pa mollemsa molsong doh thei dinga Pa Pathen damna eipeh jal un. Hitobang damna eipeh u Pa Pathen thangvahna eipeh uvin, ama loupina chang hen lang, achate ho jouse phatthei boh channa hihen lang. Chuteng tahle haosapi le haosapu hin atute achaten phatthei channa, tu le khonung le anu le pan abol banga achaten jong anu le pa chunga melchih inte, ipi ipi ham ahung lhung ding phat le nikho a bol jou thei dingin hiche insunga sum le pai, neh le chah aholnauva Pa Pathen in phatthei tin, khonu khopa lunglhaina, insung mite le khosung mite sunga kingaina hithei dingin Pa Pathen abonchauvin athah beh in phatthei boh tahen. Tun molsong hondohna nei masa ute. Keima Retired Catechist Thanglen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, hiche jang lungsong hi hondohna le thensona kanei tan ahi. Pu Thongkho-on Haokip, apen kum 1912 kum, athi ni 1973. Pi Nemjalhing Haokip, apen kum, kum 1918, athi kum, kum 1997. Min ni umlou chun le jo ngai. Kholsin Damnoi jalna a Jangmol dingpin, khenta jongle kum sot cham din, nasomai lim mel lhon, hiche jang lungsong chunga kahin gomkhom uve. Atunpi, Pu S Ngamkhothang Haokip le a insung mite, dated S Saijang Village, Churachandpur, 10 January 1926. Achate lhon. Late Gollhang Letkhokai Haokip, Let Nungah Tinkhonei Haokip, Let Pu Letkhonet Haokip. Alina a Pu S Ngamkhothang Haokip, Let Gollhang Jangkhonoh Haokip, Pi Nemkhovah Haokip, chule Pi Tinjavah Haokip. Lhandona Retired Catechist Dominic Thanglet Baite. Pa Pathen in hiche Janglum song hi tuna pat a akhang akhang a melchih jing ding hamjang phatchan in tin phatthei boh tahen. Pathen geldoh soh kei tivin. Taona nei tive. Ngailutna cross lim, Apa, Cha, chule Lhagao Theng min in, amen. Pakai Pathen, na phattheibohna te ho hi Pakai, alampi asauvin, akipetna asauvin, tuni nikhon hilai mun nei lhun u chun. Hitobang hamjang phat nei chan uva, ka chennau, ka genau, khomun le vengmun a kona nangman hilai muna ka nu le ka pau phattheina pehna te ho, hamjang phat ka channa te ho hi Hepa, nangman na chapa le na monu phattheina boh a, atute, amoute, achate cheng toh hung kithungai khom uva hilai a Janglum song tuna hongdoh thei dinga damna hinkho neipeh jal un na chunga kipa thu seina min theng ka thangvah u ahi. Pakai, kholhing hin sun, venglhing hin sun, kithungaina kho hin sun, hamjang phatna kho hin sun, vaihom them haosa hin hisah dinga, anupa lhon a, achate lhon a thu angai banga, khonu khopan jong athu angaina kho ahi theina dingin nangman, tuna pat a avaihom themna lhon nangman, keima lampi thutah kahi nati chu tuna amani chunga hin tahlang ding na koma na van phattheibohna ngaichan ka taopi nahi. Pakai, tuni hiche kin thenga ka kimanchah nauva, na angsunga tu le cha, pi le pu kong kikhop nauva, ka seikhel, ka bolkhel, ka hopkhel ho ngaidam nei chan uva, na loupina dinga ka nu ngai le ka pa ngai tah u chu suhmil louna hiche Janglum song tungdoh thei dinga ka lungkhat un nan hon jal in, ka phat te ho na angsunga kan lhandoh a, na panpina ngaicha ka taona Pakai, na loupina nei musah uva ka phat ho jouse ka chai thei jal un, hichanga chu themmo ka chan laitah thei mei chan uva, athisan man theng tah lhet uva ka Pakai Jesu na mina ka hung tao ahi. Lenlhang kum kho jatam kihei jongle, pang jou ponge ka chunu ngaina hi. Chunu ngai in jaithang pat pang kane. Iding sang mo le pa nahi. I nung zui tur hian Lalpa retheina te a them thin sia. Mite ngai a beidawnna lo thlen chang hian e. Channa e maw ka lo ti a. Mahse i remruat hi ringtute tan chaklou tan chakna a lo ni. Ka Lalpa remruat dan hi a makin hriatthiam a har lua e. Mite ngai a vanduaina tinreng lo thleng hi kei misual ber tan malsawmna, beidawnna leh lungngaihna toh chang ni lo thleng mahse, ka Lalpa remruatna tan a chuan a hmel mawi min hmuhtirtu. I Tlawm lai hmel hmu turin chapona in ka lo zawng ṭhin che a. Mahse, khawvel finna leh sanna zawng te hian e, i hmel mawi an hliah si ṭhin a. Ka lungkham ṭhin sanna leh hmingthanna te, ka kawng daltu mai lo ni si. Ka Lalpa remruat dan hi a makin hriatthiam a har lua e. Mite ngai a vanduaina tinreng lo thleng hi kei misual ber tan malsawmna. Beidawnna leh lungngaihna tawh chang ni lo thleng mahse, ka Lalpa remruatna dan ah chuan a hmel mawi min hmuhtirtu. I hnena ka dil malsawm khawvel a ro thil zawng te hi nei thei ila khawvel a nang ka ngai lawng che. I hming lam ka tum ngai lawng e. Beidawnna manganna retheina te min tichaktu lo ni e. Ka Lalpa remruat dan hi a makin hriatthiam a har lua e. Mite ngai a vanduaina tinreng lo thleng hi kei misual ber tan malsawmna. Beidawnna leh lungngaihna tawh chang ni lo thleng mahse, ka Lalpa remruatna dan ah chuan a hmel mawi min hmuhtirtu. Ka Lalpa remruatna dan ah chuan a hmel mawi min hmuhtirtu. Ka kipah e, Lalpa lopuina chang hen. Kingakhomna phat kah sunga la ngaitah in sahpeh jiuvin, ama chunga kipa thu iphong uvin. Phat ana pan tau hitin. Program hin simlhang kate. Pi Late Elizabeth Nemjalhing kosana, song lhandohna le music video thensona. Ajo chun song hondohna, ST Cottage Saijang kinga haosa tena ina ni chai tauvin, tuin anoi suh chu veleu hen. Kosana le music video thensona, 12 PM akiti. Tuin phat u bana cheu hitin program hin simlhang kate. Amun Pa Ongin in Saijang. Conduct Pa Khaiminthang keima kahin, kipatna la nilhum ngailou Zion khopi ti la chu sahkhom diu hintin. La sah boilou hi la sa thei dingin kigong uvin lang. Kipat taona, Catechist Henry Mangjang, abana limna thusei Pa Demthang, houlimna phat, chujou tengle houlimna phat Pa Peter Ngamkhothang hintin. Ama houlim chai tengle music video thensona Retired Catechist Dominic Pa Thanglet. Aman chi thensona nei chai tengle special number nungah Tracy Ngaiching ni kigonpeh uvin tin. Tracy in la asah chai tengle pute phat. Puten phat aman chai teng special number Pa Boijang. Pa Boijang in la asah chai tengle insung mite phat, hiche phat lo dingin Pa Ongin. Insung mite phat kichai tengle amin lo hon phat chomkhat mang uvin tin. Chujou tengle special number khat aumin, hiche hi Pa Boijang mama hintin. Kipa thuseina Pa Nehgin Bepa. Kikhenna le ankong taona Pa Hemlal, Chairman, Holy Trinity Catholic Church. chairman pa hiding ahi. Tunia dinga program alhangpi, chelhahpi dinga kigong kahin simlhah thei hiche hintin, hiche hi boilou hela jui thei dingin kigong u hitin, akah lah a alou theilou program toibe ding um a le aphat dungjuiyin nasuhtoh tauhitin. Houlimna, Pa Peter Ngamkhothang kiti phatna hiche hi nukhah jon tin, music video thensona Pastor pan abol ding, chujou tengle ama houlimna nei diu, hiche chu apaipen a slide change kahin bol hintin. Mipi ibonchauvin ading utin, nilhum ngailou Zion khopi program nunglang chu veleu chun um intin, hiche hi nasakhom u hitin, sah jou tengle kipatna taona nei dingin Catechist Henry Mangjang in aphat ahin lopai ding ahi. Zion khopi, ngaisin kamau kakap suni tin, pon upi sin leng un lhatsate, in leng un lhatsate, kei dia jong mun umna chu kama chun, mun umna chu kama chun, kangai tave, kangai tave, kangai tave, kangai tave, amun loupi, hoina jouse sangin, hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu, Christa meldei um chu. Kalung, kalung, kampana ding. Ahoina seijou lou gam chu, ahoina seijou lou gam chu. Thisan in hung tai zalenna gam, hung tai zalenna gam. Ka lhagao chun gam nom chu hol in lang, gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave, kangai tave, kangai tave. Amun loupi, hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom, kalungkham bana dingin. Bonchan Pathen geldoh hitin, keimau ging tauvin kate, ngailutna cross lim, Pa, Cha, chule Lhagao Theng min. Long louva eilungset jing u, kamau eipui uva. Na phattheiboh, na jal a, tujan, jan mithi melpoh a, kajan chulun uva kona. Nei jing thosah uva, tuni nikho hiche program, lekha peh a kijih maimai hi, phat sot tah kana gon uva kana kigin nau, tuni amun tah le phat tah a. Mun chom chom a kona eingailu ho, kho chom chom a kona eingailu ho, hung kalsong a. Tuni phat tah hiche phat ho jouse phat in pan thei ta dinga. Damna mantam tah neipeh tah jeh in kakipah behseh uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, nangman neiphattheiboh uvin lang, hiche phat chomcha kakimanchah na ding sung uva, na vahchoi la kasah na diu henlang, na thu ahilou jat chom chom a, custom dungjuiya, ahilouleh kangaichat dungjui uva kasei ding kabol ding ho jouse, nangman neidinpi uvin lang ka program sung uva Pakai, sung le po a kona eisuboi thei diu, mihem phalou, mihem lunggel phalou a kon ahin, Satan vaihomna a kon, gol le mei, ahilou huisi gosi a kon nangman neivengdoh uvin lang, damsel a na vah tah a kaphat ho kapat louva, kachai tokah uvin, kamichen cheh a na lhagao vin neiumpi diu ngaicha in, hichanga chu eingailu uva, athisan jong itlou hel a, Calvary Cross a thi mei chan u, ka Pakai u Jesu Christa min in katauve. Amen. Iphat u bana cheu hitin, lemna thusei dingin Pa Demthang phat neipeu hite. Amasan hitobang phat pha eipeu a, i Pau Pathen thangvahna kahin pe. Tuni hi kin khat tobang ahivangin kin ni inei uvin. Anu le kapau hetjingna Janglumsong hondohna kin Pastor deitah, i pastor pauvin, i hondoh peh uvin. Hiche kin chu hin chai uvin, abana, tuni hin, kanu le kanaopa, kachapa, amaho kosana kin program hi tua hi ihin pat ding u ahin. Hichea hin, hiche hin gongtu Ngamkhothang le Hoinu, insung mite ho jouse, hiche program lolhing tah a ihin peh u i Pau Pathen, amaho jal in i Pau Pathen thangvahna kahin pe e. Kosana kin hi lunghem nikho ahi. Ahivangin kanaote nin, kanu le kanaopa chong le kachapa pate ho kin loupi tah a abol doh hi kagel lai le, kei jong koi lhaset lama alunggel ho lolhing tah a hichan geiya atoh doh jeh uvin, amaho chunga kakipana kaphongin, chong le kei jong kalhamongin kakipah lheh jengin ahi. Hiti jeh chun mi tamtah in idei banga inu le ipa jong kijem theilou, inu ipa chunga ilhasetna jong ilhaset ding banga kilhase theilou hinkho iman laiyin, chula kanaote nin hichan gei program ahin gona sah le lhanga haosa upa, chong le hou lamkai ho ahin, tu le cha, heng le kom, ngailut umtah le sahtah a ahin minphah ho jouse, nachung cheh uva kakipanau, insung mite thalhengin salam kahin boh e. Kipa umin, tuni phat hin kakao jongle, kalhaset jongle eilhasetpi, kakipao jongle eikipapiu. Tuna hung kikhom khom pi le pu ho, tu le cha, heng le kom jouse, nachung cheh uva, tunin naphat mantam tah ho nandalhah uva, naboina ho nandalhah uva, hitabang hiche insung program te ho lolhinsahna dinga tha le jung lunggel nahin tokhom uva, i program ho lolhing tah a ichai thei tah ding jeh uvin, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni ipi hijongle, hiche program hi lolhing tah in aphat chaiyin, achai chan geiyin, phatechan mu, achedoh avahdoh jong umpou hitin, hingchang kilhamonna in tuni program hi lolhing tah in mong chai ute, ti chu kadeisahna kahin phon ahin, lhinglel lhasam tah a kasei ho chu nangmahon, alhinglel ho chu nangman nakisuh, hiche jong hi asei dinga kilom ahi, nati uva nakigel diu hi mai. Kasei khel, kasei val um le, Pathen minin kingaidam ute, chan chu kaga sei lou. Program abana houlimna chu Nukhah Jontin, music le video thensona retired catechist Dominic Pathanglen in, hiche thensona eineipeh masat diu ahin, chujou tenga houlim dingin Pa Peter Ngamthang kigong le phantin, tuin Pastor pa, hiche music video thensona program phat ana pe taute. Le Pathen loupina dinga avela dingdoh kit thei dinga Pathen in damna eipeh jeh in, nangho jouse chunga jong athah beh in kipa thu kaphong e. La bol kiti hi jat jat um ahin, hiche chun gamngai la umin, joldei la umin, lunghel la, eltol la aumin, la kibol ho hi ngui jen jen a ingai teng le ilunghel ahin, khalah tah a ingai teng tah le itahsa sukha pon ahi. Tuna ithenso ding pen u hi ahile, taona hung kiman jou a, thensona hung kiman chai chai teng tah le, ala ho chu in jah thei bep diu, in ngai thei bep diu ahi jeh chun, la hung kibol ho hi Pathen loupina ding, chuteng tah le nu le pa le pi le pu ten la eibolpi ho hi muchi ahin. Muchi kitu chu hung khang khang ding ahin. Vadung aum soh kei in, vadung hi tuni chan gei in vadung akang tai ti hi eiho gam a kija nailou ahin. Israel gam a vang chun vadung khat le ni akang tai ti chu kija in. Mit a kakimu ahipoi. Hijeh chun tuna hi la kisa ho, thu kisei ho hi akang lou ding, beitih neilou ding. Tu le chate dinga khibah uva iki-o uva, bilba ikiba diuva la ikibolpeh u ahi. Hijeh chun Pathen in la bol thei ding le la sem thei dinga nu le pa, pi le pu eipeh nalai jeh in jong Pa Pathen koma kipa thu phong in chun la ho chu hatlou pen, lhasam pen hijongle keima Touring Catechist kahina a konin tunia pat a hi, hiche la ho jouse hi Pa Pathen minin loupi tah in, ongai tah in, lunglut tah le ngui jen jen a na ngai thei ding hondohna le thensona kanei tan ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin thensona kanei tan ahi. Taona nei hite chomcha, Pakai Pathen, ka la bolteu, ka thuseite, ka la sahteu hi Pakai, keima phatchomna ding ahipon, ahin ngai le aja pha jouse dinga lunggel dohna le ngaito dohna, Pakai, nangma Zion lungngaina la ahi a, nangma kom hung thonglhunna ding la ahi a, hichea chu ka tute ka chate diuva lampi komupi tu ahi theina nangman ka la bol, ka thusei, ka la sah ho jouse hi phatthei neiboh peh diuvin, na suhhat lou pen hijongleng, na panpi na ngaicha a, na khut theng in hung la a, phatthei boh dingin hichanga chu themmo ka chan lai tah a then, athisan thenga them ei chan u, Jesu na mina kahung tauva ahi. Tuin houlimna Pa Peter Ngamkhothang ama phat napeu hitin, leu hen la chungchang jouse jong ihet diu ahin na. Chujou tengle la ini ngai diu, ama phat kichai tengle la sa dingin nungah Tracy Ngaicheng kigen peh uvin tin, tun Pa Ngamthang phat napeu te. Amasapen in tuni nikho a ngailut umtah u le nao, loi le golte ho, chule adeh deh in tunia majou kin, majou sa eimanpi uva Pastor pu hin, kin jong nangho jouse mai kamu jeh in kakipah in, nachung cheh uva kipa thu kasei in, nabonchauvin salam kahin bol e. Tuni hi, ajou a ka un asei bangin, kachanga kakigel ji le, ipi ham, keima le keima hi akap kap ji kahin, ahivang tuni nangho jouse mel kamu phat in, kalungthim hi ipi ham ahung kilhem in ahile, kakipah behseh in ahinla, pa thu kaseina a, ipi ham khat mihem hina a, pohnat jeh a, iham khat na, lhisonna ho ahiloule, ipi ham khat kanei kha jongle, mipi ho jousen, nei ngaidam diuvin, ngaidam kahin kithum masat ahi e. Tuni hin, adang dang kasei masangin, themchat gasei lang. Nikhat Jubilee mani chun kachate hon, nangin mipi ho chunga bou kipa thu nasei ding, keiho chunga tuna hi kipa thu nasei lou ding ahi tiuvin eikham uvin ahile, tuna hi kachate ho chunga kipa thu mipi masanga themcha khat beh hin sei masang kating. Kakipah lheh jengin kachate ho hi kasugenthei lheh jengin. Kangaichat le kaseisei ibolpi jeng uvin. Mi ipi ham khat, chanu le pa ngailu lou hile, aji toh kinah lou diu. Iten napa ni sugenthei e tia kamoute jong phun maithei, chule kachate ho jong, hitobang, nangin nadeidei nasei a kihon tia kabol bol diu hi, sum le pai ahahsa e tia kho asei diu ahin. Ahinla khatcha khatcha seilouvin, kasei masang le kathilgon ho hi, keiman kagon masang le hin, ahin geldoh jiuvin, ipi ham, hitin kibolpi le lunglhai inte, hitin kibolpi le kapa hi kipah inte ti ngan chang hin. Eibol uvin, ahile tuni hin kino hi kasol a, ahile tuni hin u le nao hung kikhom jouse masanga, nikhat na jada kei u hijongle tuni hin kanu, kapa, jouva ka u in asei bangin, kanaote ho kin chan gei, lung mipi masanga hitia boldoh sah thei dinga, sum le pai asen uva, hitin Pathen in hitobang chapha eipeh ho kagel le, kakipah behseh in tunin, kachate ho jouse, kamoute ho jouse chunga, pan kiphat lam lou helin, jachat lou helin kipa thu kahin phongin ahi. Kei thusim hi kahin sei ding hi, akigel a hile, nikhat na kasei bang, ipi a kapat na, ipi a kajo dem ti chan jong hi kalungkham ahi. Ipi ham nang hijongle, Tuni hin kahin thu, nikhat na jong chu ta chu kabol masat le, neokhat, kachate hon, khat ipi a, pha asah thim lou tabang um jongle, tunin jong thu kasei phat le hin, ipi a thu kahin sei sei phat le hin, thil ho hi, ipi a ho, khat ding ahi jeh in tunin hiche lai sunga, tuna kin kana gel thupi pen khat chu, kanu thil khat hin boldoh masa nge tuni hin, ajole la ho chu Pastor pun asei tan la hi, kei la bol jouse tuna hi kana la ding ngan chang ahin. Mipi dang phachom lou maithei ahin. Jongle keima lunglhaina dinga chu kabol ngan ahin. Amasapen a Tracy in asah ding ahile kanu asah kon jongle thu kasei ding. Boyang in asah ding, chua, chinau chama ahi. Chule chu ka u a pi ni ahile, Kamkhulun ana sah ahin, ama khola, gam foreign a che mong phat hin, ka naopa Boyang koma nang nasah thei dem ta kana sei le hinge tin ahivangin, asuhto chu ahah jeh in ajole, hiva chu ingaitho diu. Tenga la in ngaitho diu ahin. Hijeh chun kin, leiset chunga kana pohnat pen khat chu ahile, kanu le kapa hi, kachate koma, keima le keima kakigeldoh jin. Iti dana kachaten kei banga eilungset noi doh katin. O Pathen in, natutu, nalo ding te vang kin kanu le kapa, hoitah kangailutna kalungset jeh a kachaten eilungset nahi. Ti hi keima le keima kakilah in. Hijeh chun, kanu le kapa hi, kapa hi le kei class 8 kasim laiya ana thi ahitan. Kanu hi le, hiche lai muna 1997 na chu thi ahi. Kagel jin, nu le pa vangbohna jal a, Tracy in asah ding hi, kanu in phatthei eibohna la chu ahi. Hibanga phatthei eiboh a, hichan kagei a, bolnau inte, tongnau inte, kapu kapa te hon deitah a amin ana losah ho, apasal ana anumei hijongle, tuni nikho hi kimang henlang, athupi pen la toh kisadoh henlang. Amaho jouse, amin lou ho jouse hi kachate koma kaseiyin, tuni pon hi, kona kikhong hilou ding, konga kikhong ho mong mong nahol diu kati nalai. Tuna kanu le kapa, amin lou ho hi tuna hi, mipi masang le keima ka insungte lunglhaina dinga pon khat khat pe teitei ding. Ti tu thupi pen chule, tuni nikho hi, ipi ham kanu le kapa in hibang sea, genthei hahsa nikho a keiho, ipu ipa ten asei jin pheilen banlen iti diu ham, kisoh jou hijongle, hichan kium a, kanu mina, ajou la tamtah jong kisei nan tin, kanu hi athi ahi, athi laitah ahi ahile, kilai genthei tabanga chu leiset chunga genthei ana umlou ahi jeh a chu imacha kana bol jou lou a, kanu hibanga, kanu pha a cha le, te hibang sa eisin doh uva, kanu mina kapu tena, sangong khat cha alhun lou ding chu iti mong mong hithei ding ham tia hi, lhansong jong kholanga kidosa hita. Chule thil jouse kichai hijongle, keiman museum a kikoi tobang kanu le kapa lim hi, kaleitol a kisem ing kating, kitun ing kating, jingkah nilhah le taona kaman nom le amani koma, kanu koma, he nu taona neimanpeh u, he pa, keima va kam e ti tabang, kiumpi ding tabang chun kisem inge kati le, chong chu ahin phal uvin kachaten. Ahivangin mi tamtah chun iti lhan a song doh ta a, hiva song nadoh kit dem tia isei jong tamtah aumin, hiche khu lhan song hilou a, thu jong ajou chun isim chu ija tauvin, hitia chu, song jong khu, mi khat memorial ektam khat, museum a kikoi tabang kanu le kapa lim kimuna ding le, keiman kakivetna ding kachaten, anoiya kapenpi ho jouse, mi sagi ho, athi amang ho jouse, min jouse jong, khonung le katute hon, kapa hi koi toh peng khom ham, kapa hi koi ham ti ahin pum het lou diu, hiche ding deichatna chu, hung kibol ahin. Tunia, kanu le kapa min lou ho le, ilailunga ngailu thilpeh kagon ding ho hi, hiche hin chaidoh masang kating, hiche jou phat le, la ho chu ilut diu, la ho thua ilut phat nung le chun, melse sa jong hung kium mai thei, iti lungthim a hin ipi ham khat, hahsatna tah khat aumin, hiche chun, tuna kathilpeh ding ho hi, amasan amin u phatah a kahin simdoh masang kating. Amasapen a chu tuni Pastor pu kahin peh ding hinte, anina chu le kapu Tongam le kapi Lhaichin hintin, chule amin lou ho chu, kanu min lou ho hi, Lhingkhat ahin, ama hi umtalou, kei dia ka u, kapu Onlun chanu ahin. Abana Lhingkhoneng hi ahile keima chanu ahin, Lhingkhonei hi ahile ka u umtalou, ka u Letkhoneh chanu ahin, Lhingkhotin hi Jano chanu ahin, Lhingjakim hi naopa Thangdem chanu ahin, Lhingneikim hi ka u Demthang chanu ahin, ama kanu min lou hicheng sese chu ahin, kapa min lou ho hi ahile, Onkhonok ama jong athi tan, ama jong athin, chule apa chong chu Letthang ahin, tuhin ama hi ajinu jong thi kit nai tan, hijongle achanu khat, ala thei khat aume kati jeh uva kahin gon in. Abana Onkhothang ahin, lou la kahin sah phat nung le Onkhothang min jong hung jao ding ahi. Onkhothang hi kapa min lou lah a, Onkhonok bana hi, Onkhonok bana Onkhothang pu tai kapa min ani hi ani, ama chu koi ham, U Paudong, ama jong thi tan, ama chapa ahi. Abana Onpau jong hi, khat Pu Paunoh, Paunoh chapa, ama Pu Paunoh jong athi kit tan, abana Ongin ahile ka u, chua, U Lekhoneh, ka u cha ahin, Onkhou ahile kei chapa ahin, Onsei ahile ka u chapa ahin, chule, tuni hin ka naote ni jong thilpeh kape nom in, ajeh chu, keiho insung, ajoule, Kamkholun la sah ding kati pa chun, athuchang jouse kajih in, iti ucha iti kana ti uva, ucha iti kana kiloikhom uva, iti kahi uvam ti hi kagel jin a, adeh din, lekha simduh simda kisim lou vang chun, Jano loinu hin, ipi ham, kei hin kachaten, Onkhou a pat chun lekha sim lai uvin sum hi 1000 athum uva ahile, 1000 athum le, ajah ding 500 beh kibe le, 10 beh, 100 beh kibe le, 1000 athumna chu, 1100 nam kahol teitei. Kachate ho lekha sim nai. Kanu le kapa chun, mi thinglhanga chu 50 kithum le 20 eipeh ji hon. Ahile nikhat hi sum kathum le kanu hin anei sunsun ahin bol le kin 10, lai chu sum chu a value sana sang nalai. 20 ham, 30 ham, 40 ham khat kathum le, 20 ham khat eipeh chu kei hi kalhase a kakijam, kaka ta chu, kaka kache le, kanaonu Nemkhova hin, sum chu avah chu kanu kei kaka phatna chu eipeh be. Chuchu hung lhai intin ka insao kei lampi a khu. Inko, inko intin, imu phatna chu asum chu va chu adalha ama kijam mang kei. Ahile galah lou ding chu mang inte ta ka ih kit na sum chu, kaga kilah. Hichan geiya chu, amani jal a hi, ipi ham imacha jongle. Hichu chu lekha chu kana simdoh ahi chun tuni jong kanaote ni jong hi, thilpeh kape nom uvin, kachaten hoitah in gu Nemkhova hin tin jou ahin, hichang chule, tunia keima ngailut tah a, kanop phat phat le, tulai min lasa ho jong hi, akihoupi jongle, anem hi uva kihoupi kei chun Tracy jong hi tamkhat kakigom in ithei chim deh tamai thei. Boya jong ithei chim beh te, pe, ahom on le on um le um on kihelou. Ikou le, ipi nati nam ina lo tam ta. Hepa nikho ngai te ro kan bol. Iti tu chan a, iti tu nai vam, tia hita. Hichan geiya chun um kahi na naote ni jong, thilpeh neocha cha kapeh nom u. Hichun tun, amasapen in, Pastor pu hung dingdoh intin, kipah tah in pon khat hung sanpeh le phante. Ni mi kap ji jeu te na. Tunin, janin jong ka pu ten, ka nu hi ka nilhah sese na le mi loupi mong mong hi atha tha in, ipi ti vam Kanan kho mopu i gol vang nia jong chu juchi kihom nu kha tava ka nu imacha lou be a mihem ka geldoh lou tam ka tiu le tu chun ka pu ten janin loupi tah in ama tunin loupi tah in in bol kit noi le ka nu hi loupi cheh cheh ahin. Tun ka pu Tongam le ka pi Lhaichin jong tunin ka nu minin, ka u minin, ka chapa minin pon khat ka silpi nom. He pi Lhaichin hung in lang, noi pa tin bol ji ta. Ding ding te pa le. Hung ding doh lim ka. Hung ding doh na. Ile a sa step tun pa. Tu hi ni ho chen na ro le na min in numei kiji masa jong le pasal ho hi pe masa u te ka ti in ka. Onkhono hi asang thei ding um am? Achapa na. Achanu na. Amin nao ama le hung in lang in lang a pa min in. Aloinu um jong le. Lai ding bang lim kila. Na ni kila ya. Abani Onkhothang jong hi umlou ahin. Onkhothang hi ala thei ding um da. Hopu te ho jong hung lou na. Umlou le koi jeng uva. Abani Onpao jong ama jong la thei ding, aloinu, Onpao aloinu um le lungset tah in. Abana dingin, abana dingin, ka chapa Onkhogin. Onkhogin na hung ding da o. Abani Onkho. Abani Onsei. Abani numei ho, abani ka nu min lou masapen Lhingkhohat. Yu chen ka mu hung ding da hoi amam. Abani, abana dingin Lhingkhoneng, hung pai pai. Bana ding Lhingkhonei. Lhingkhoneng bana Lhingkhonei. Abana dingin Lhingkhotin. Abana Lhingjakim. Masi. Abana Lhingneikim. Audamthang chanu. Umlou a le na, asang thei khat. Kon asang thei khat hung vo. Eu na hung sanpi jeng o. Abanin, kanaote ni Nemkho a hung masa na ma le, mana tin jo a. Nani hon hung jeng hon o. Ding khom jeng. Chule, tuni hin, ipi ham, ipu ten, ipi ham, bal in jong atum ahilou le, akhel anei e ti bangin, kei dinga nu le pa khel mong mong a, kahinna tabang, kamin lopa, ka Poikhongam le ka Pi Veilhing ahi honin. Tuni chanin hitabang, kin le dong ho hi, aphat cha kibol lou, vai gei tan kibol jong le, ka pin ini dampi nalai in kagel le, kakipah behseh in tunin ka pi jong hi, pon, janin pon api tam, sangkhol khat. Sangkhol lum khat kan chu, ichi hung an lang le, leu neu nu hin api mong mong le katia. Kipa, kipa. Phadi nam neo, a khola ngu neo da. Ko do le. Ngailu tah a kalunggel ho, eisuhtohpi hon a kalunggel ho, kin a la changa kasut vanga, athua kasut vanga asahna thei ding le, tunia hung kati ma hung kachate ni Tracy hin Vaiang jong amani jong thilpeh neocha cha khat, envelope neocha cha kapeh nom uvin jeh chun, Vaiang hoiya gei che ta. Yang hung an in lang. Tracy hung an o bai neo, Tracy. Thilpehna kabolna chu chan chun chai ve tin tuin. Aban phat ni kan man sot thim ding ahin, tuna hung jouse in, nini gel them uvin lang. Tuhin, amasapen a Tracy hin la asah ding hi, hiche la kabol thu hi, themkhat kan sei ding ahi. Keiu ding hin gal ana um cheh cheh jongle, Naga gal chu keiu in kadou lal pen uvin. Gal ahung um tan, ipi ham, amasapen in ka u mi get thina chun ka u hi ahung thi tan, ahile. Amaho chu nampi in, lhangpi in aboipi uvin, sun jong adopi uvin, ipi ti ham, pon ho jong, ipi ham ti chun loupi tah in abol uvin, chua chu gal chu phadih tam akiti a le, ahung khoh cheh cheh phat in hin, kei jong, kanu hi tingkai ahung kihal tan, tingkai ahung kihal ni hin, kanu hi, in noi langa luikhuh panga hi ana kisel le, ama hi ana hingdoh in. Chuphat chun kanaopa Thangdem holoi hin, kanu hi Ringbom a ana thah uvin. Ringbom a khun nanu aume hung kipoh in ati phat uvin, kei jong DC office a, sapa koma chun gari kathum a le, gari hoitah khat eipeh in, hiti chun kache na le, kanu hi Ringbom Meitei te in ahin, Meitei te in, Ipi ti dam, Meitei te sambu itiu. Aning khat na khun, laikan khat ana papi uvin, hiva chun achang chang. Achang se hin. Anu min chu pa chun, kei jong ka be pa chu lai chu, oi, pu le ngam. Ka kipui in, ka nu pui a chu ka che hon. Ahile, gari nom ta chun. Ka tou sa hon jong le, atou thei hih in, tou ji cha jong thei lou. Hiti chun, loupi tah in kan kipui in lai mun a hin. Hiva ka sei tan. Chenna ding jong um lou, ka u te in hi kiphi, apu ding, min alung a lungset u. Ahi chi in chu an tol lha uvin chu lai, jan lang ka sei tan chi thing ho hoi in lai hin lhung in khat ka sa uvin chu lai chun ka nu hi aum in. Ahile, hichi masang chun ka nu hin kei tu chana Pathen in phatthei eiboh na hi ka nu le ka pu te phatthei boh e ka ti chu. Tua ka chaten jong kei lungset u. Na nu na pa na kiphat bol a, nu na pa na lungset u le, Pathen phatthei na boh jeng diu ahi ti, ka sei ngam pel jeng ahi. Tuni kei hi, kei mimo, leiset chun mimo pen le chonse pen, hetna jong neilou, mimo pen ka hi in. Ahile, hicheng ka nu hin, hiche lai chun, gal masang chun khatvei hi, kidang tah in, hiche lai chun tape record, Burma langa Moreh a tape record khat ho khu, kei hin ka kichoi ni va chun pu la pa la ho hi ka khum le, hiche chu alunga hung kilang in kouvin, ka nu hi mingol ati in, ka nu hi theng tah sia chu kei tabang mingol, ka inkote jong ihou na chu, na nu na kilo, na kamtam, mi thu na sei nom iti uva ka nu toh iti a kah jeng u hi. Ahivanga chu lungthim se keng lou. Hichu ka nu hin eikouvin, hichena ka nu chihna khat chu, kei phatthei boh kon hin, ama changin aboh pon, numei ching ka tina chu ka pa min apan in. Hiva chun ipi bol ham ti hiche la chu, hitin phatthei boh in. Na jo in khavang na holna, ipi a, na min lojang hung thang in na gol laiya, chung Pathen phatthei boh chang in iti in. Ahile hiche chu, ka gel lai le, tunin ka sei lang, ahile mi ni japi jong um mai thei uvin tin. Lekha jong hi, kei hi matric jong, ana ana pass, compartment kiti hoa chu pass bou ka hi. Ahinla, ipi ham DC khat lungsetna sangpen ka nei chang in, Suman Singh chun kei hi tunin service bol tamtah i um diu ka gingcha in, service bolna ACR kijih jin, i tohna jouse record Pathen in tua van gam a i ho record na jih bang uva hi, ka pension kon in, tohna tabang a kan sei ding, accountant pa toh ka kitohna kan sei ding, chu chu jong le non, jum mona le tohna ni sanpi hi uvin lang pension kona i ka service bu khu kikhoh na hin. Hiva chu thil jouse, sap ten i phatna i setna sa nin jih jou kei u hin. Hichun accountant tuna jong kou ding ka ti le ka kou hai kit nai tan, Bethel a pa chun. Na pension a service bu a kivet ni le, na chonna jouseu, ipi ham, ima jouse chu a abona kilang soh kei ahi, ati vang chun, hiche Suman Singh chun kei hi, ipi ham, excellency khat ni, ini pe kha, excellency kiti chu, koima pou kimoh pe lou. Itabang them jong le, good, very good, ti ho, ahilou le, poor ti ho, ACR um soh kei, excellency chu asang mong mong ahi. Hiche excellency ka mu jeh chun, Manipur Public Service Commission a hin, keiho lekha a hung kithot tan ahile. Ka loi ho chu BA LLB loi, PhD loi, doctorate loi, mi van gam chan chan simdoh ngan chang la kei under matric tabang pa chu, hiche kei a sel chu MCS Manipur Public Service Commission in a refer an bol tauvin. Hiche pa hi, iti lom lom mama hiche amu thei ham, ipi jeh a amu ham, hiche chu nan sut diu ahi tin lekha hung nungpe tauvin. Phat chun kei in, ka chapa le Jamang, DRD a toh lai in ka DC nu koma lut te mang hiche lekha hi, ka pe le ka DC nu chun ka luchang hi, Jatin tha chun, tai ka sam hi, ai ho hoi mo, chulai ka sam ta ka ho ai le, min atham nom dan in, ka office ta na hung jin ti, ka luchang tin ti hung bol jin tin. Ti khun, ama, alung ai ni lungset. Ahile inuisan nin, don't worry, ti inuisan nin, tin, chin, chin, ti chu, an ji chu, Public Service Commission a chu alut nai la vo, kei a chu, ahoi pen hita. Ahile, mi mo pen pa chu, election officer, promotion hung sa number 1 a kahung pan ta chu. Mi kaloi ho, mi anasa tah tah ho, chule, cha chu, cha chu kan seinom pen chu kanu in, phatthei eibohna chu, election officer kahung in phai a, tilai i chi le sapte, kilut ngam lou hela, sir kahung lut thei ram, kahung lut thei ram kiti na mona chu kei kahung tou gu ta chu. Cha chu kanu Lhiuneng nu koma chi tin, taona ve bang te kati le, ijat ma ja cha kit. I kholai a, ayu le kho tou le chu, ahilou lou nan kisei doh ding, i son dal dan dan chu. Na thi thi nan kibol doh dei bou ve. Ati kit nalai ta chu, kei ahile, ada dan kapui in. Lai mun chu taona mong ka chi. Ahi cha chu, hiche lai ta chu, ka tou nai chu kanun phatthei eibohna chu, ka gel doh chu, ka changa office a kipa sanga chu ka kai chu. Ahi chu, ayu le, Tracy la an sa pha jong le. Kanun phatthei neibohna chu chung Pathen lunglhaina phatthei bohna ahi e tia khu la a kana sem. Lai mun a namin, ahivangin, adammo in, lupna alum in, kajen uvin, lupna alup jong, ala jong khu hung jao ding hi. Lupna alup jong chu nipi sem tingkai ho, itobang nauvam. Tingkai khu ho, iti chen nauvam. Na u kivuina chu um nalai dam, ahilou le. Tongkholam kivuina chu um nalai dam. Tingkai lang ngai chu chu sei sei jing la jong chu kan jaosah. Hitia chu, hichan gei chun kanu hin, tingkai lang, thungan chang hi vang vang chun, ani gel in ahile, ka gel in ahile, kapa hi, aphat louvin, tulai ipi ti dam thokang, hilai chu tulai a lungpe ho, iti ho hin te lou a gen a khu hung si a hung lhun, ala na sol louvin athi pai tan ahile, hijeh chun, keiho chang hi, ini vah uvin, kanu in achang, hijeh lou ka gin en lang lou ka kon uva chun, ka kon jing ka lhun pha, lou ka lhun phat u le, akap jin, keihon lou tin ka lhou jiuvin, chilang chu la la chun ka jaosah in, chu chu ka gel in ahile, keiho mi dohna ding le keiho hi khatna dinga hichan a chu, kanu hin, hini ngailutna uva aman phatthei eiboh jal a tuna hi kei kacha katu te jong in chen lou chen hichan hi ka phah u ahi ti chu ka gel le ka sumil thei lou jeh chun kanu la chaina khat kan bol ahi. Abanin, ayu le khat na in la du hin. Ka u hi, ka gel kit in ka u ka la chaina. Ayu le asah ding seh u le ka dindoh a ka sei ding chu hung nel mo ding abon in kisei doh tang ka ting na. Mi khat la asah sah kit in explain ka bol bol chu ni lhum pai kit diu ahi ta. Ka u hi ahile, ka u ka ngailut dan dan hi, khatvei hi tingkai langa ka chen ahile ama hi phai a, ama hi genthei mong mong ahin. Tulai in sei lang nanu jong jan tin. Ei chu langa office kikai ta, i von jong hoi ta. Kivon a tingkai ka che le ama hi phai che ding khat in, akigo in ahile, akigo chu ka vet na le, avon chu ka vet le ka lung alhai tapon. Ka tok a ka sangkhol chu ka sut lhah ji, ama ka kiah sah ji, ama avon anen, ama ara ka deilou chu kan kiah. Gari a ka tou jong chun loupi ka sah dan ka u van ka kiah ahi ti dan a khu. Ta chu kho ka sah lai lou, ka so ka sah nai sai lou hi. Hijeh chun, hiti hin, ahile, ipi ti da mi jousen sopi thi le, mei am lou ha kha ti bang u chun, in imacha thu le la jong kihe lou, imacha jong kium lou hijeh chun, phia jou le hung jao ding hin keiho ka naote ni toh hin, keiho hi ucha tabang mong mong ahi lou, ka geh jiu a hita chu, ka hung doh jiu a nilhah le, houin a labung ka sah khom jiu a hita chu, toukong a la ka sah jiu a hita chu, leiset, ka chate ho jong, ho jong, jinei masang lai u, nungah gollhang lai u chun, insung a ti chu, bol jiuvin ahile chu, ka mansah thei mong mong hi, ahile lai pen tah chun, ka la bolna chun, Phunggol thim thu jatam thu hung lhun ni le, pia tongkam sanpi ding ka nei lou. Chungthang vana konin hin ven, sanglhum ka hinkho hi na lunglhai nam, he u ka tin. Ajeh chu tuni ama damna lai nang le, kei bol hi kei bol ding hilou chu. Ama na kibol ding, ama na sei ding hin. Chi ding chu, chule, ipi ham, aning a ka tamtah, hiti chun chule, ka gel kit in, mi upa le neo joh kikheh dan nan chu, kin itobang in loupi tah in ka naote ho ka bol e kiti jongle, ka u in, thil neocha khat na abol lou chu, amon loupi asa joh jin. Kin ka sei in, Pimpi Sanglhum Ngai teni hi, alunglhaina hon in kin kho kan to jou ding hinam, hin ve in, thangvah na kon hin ve in na lunglhai nam. Ka naote ni, ajo a pon kan silpi teni chu, aji neina hon a hi kin, amani lunglhaina banga imacha ka bol jou ding hinam ti ho, hita chu, la ka bol hi in. Chule, athum channa pa vang hi, ipi ti da ha, boyang an sa ding khat pa vang hi, hahsa mong mong ahi in, chi thu hi. Hichu a, Jilai Tongkho lam hi ahi in, ama hi, mihing mo paralyze nalai, ajit lang akhut la keng chat thei nailou ahi in. Ama hi, ka haosapi jong tuni hung in tin, huting lam hin alungset behseh jeng in, atoka keng chu chu, i vet nai le, atoka keng ko jong chu plastic keng chu, ta ka silai chu, choi che kiu am ji a ta chu kibe thum che chu jeng, lou lang a hung in lang, api ha, atoka sangkhol kha be na kichoh na ding, tia hi jong lha lou a apui le, lou a jong lha lou na va na ko hon, Zalenphai ho khat jong akap lih u, chule Uting lam jong akhut akap boh pi u, chi Tongkho lam jong akai mang u hi, Tongkho lam hi, akikai mang in, ahile, ama hi ajan in on khu gin in tham khat sei ta in, api angai dan dan u, api angai Tongkho lam jong chu api, hiche akai pen u chun, ama i min meithal AK-47 api ham min chu hon, chubang loupi tah a akai vang chu api chu asun. Happy, happy, ati e, ati uvin chilai. Ka gel a hile, ama lung ka mu ni u hin, ka lungthim hi thil hijat soh jongle, ka suhkhah behseh nom lou. Tongkho lam lung ka mu ni uva, akeng ko atoka ka muna, alim ka bat chu, ka ding lai a ka lhuh jeng ahin, Utang ding lam te sambu ahi. Ka hai thei lou jeng kita chu, kei jong ka boi di tam ti gei ahi, ka num in ahile, ka gel in ahile, ka nao Totong, kho hepha lou, sakhi nou te in, sakhi te in, thingga, songga nom tah kho he lou va, akilou va, humpi in, athei lou kah uva, amet uva, anop nom a abol banga na bol jeng u, na jo Sanglhum, ka silung a, ka hinkhon mil ponge ti, ajo le ansa di chu la, hichu chu la chu ta chu, kan bol ahi, nang jong le, tua hi amasapen in, Tersi in, ka nu in, tunai ka thusei ding ho jouse hi la a chu, nei ngaipi uvin lang, mi ding chun imacha hi pon tin hijongle, kei imu lou, imu lou leu leu a, jan imu thei lou leu a ka kigel a, ipi ham lunggel ka nei ho chu, hung kisem a tunai la in sa ro di ve in. Hijeh chun tuni hin ka gel in ahile, ajo in ka u Damthang thusei bang chun, tuni hin, thengtah sea ka changa tu, lai tu ding program hi ka changa ka kisei, ka gel jeh le, ka ka jeng ahi. Ahinla tunin ka vet le, mipi hijat um ta, mipi hibang sa Pathen in phatthei eiboh ta a, ka lhaset lai u, kai khat lai u chu, iti ka gel thei ding tam, ka chate nang hibang Pathen in phatthei ba tuna ka lunggel hibang se isopi tauva kati le, khat vai ka tou a pat na chu, keima le keima ka kigel jing, ka kilhep lhep jing in tunin. Pathen in eiphatthei boh in kei jong. Tunin nangho jouse jal in kilhepna ka chang in, tua kipat in, hiche kal a le lhisonna la ho jouse hi, tuna hi, khat. Abana um takin jong tua pat na hi, ahithei chan a ka chate ho jouse suhgenthei na ding le, imacha ka dei jouse ibol kimpi u ahitan, hiche chun ka gel a le tuna chu api ka lhasetna, ka ka a ka hi le, mipi jong ipi a eigel dem ti ka kigel in ahile, pi ha, kham a ka kikham in, Pathen in ka taona eisanpi in ahile, ka kipah lheh jeng in, tuin, Tracy in kanu kala choina ho chu ahin sa intin, chu program chu conduct pan aban ban a ahin tol dingin. Hijeh chun, hitobang insung, hitobang ahin, Ongin koma kasei jin, Pathen in napa thi jongle, kei hi napa, kachate ve jong nante tia kei hi eikoi ahi e katin, chule kachapa Ongin chunga jongin, kakipana asana ni sangin, ajeh chu ama hi thu ngai ana hi in, thu angai jeh hin, sepai ama jong kei vang lekha helou hin, sepai ahung kilah chun Bombay kajot ding ahi ti chu, kei imu lou, iti lhuna lhung lou dam ti chan geiya chu, kani lungkham hin ahinla, ama jong Pathen lungset jal in service ahin bol tan, tuin insung hilai a kile tan Pakai jal in, Chongboi toh kithunung tah in, insung ahin sem hon in cha le naote ho jong ahin khokha hon tan ahile. Hiche lai mun a pia hi, ken lhasetna thu kisa kaka nalai dam ham ti pa hi kakigel lai le tunin. Thengtah sen, janlhah jong kap, tujan jong kap, jingkah jong kakitho chu kap. Ahivanga chu, ipi ti lam Pathen me ba lungset a, iti kei kaka ahile, ipi iti thei ta dam, Pathen joh chu kachunga hung lunghang kha ta dam ti kakigel in, tuna hi, pia, hitobang phat pha eipeh uva, kachate hon, kei lunggel jouse eisopi uva, mipi ja kangaichan jouse nahung u kagel a le kakipah behseh jengin, keiman phat chomcha kamanna chechan chu tan tin, sei ding ajou le, naote Ongin jong sei thei in sei intin, chule Onkho jong sei thei in sei intin, tuni hin, chule asei thei thei in, tuni nikho tobang hi, iti kamu dam, iti kamu dam, kanu khat, apenna te jong kapu te tingkai lhanga kithang, ahou a ni kithang te, mipha ni kithang te, hitobang kanu khat, ipi ham kin kosa louva, kama, amin lou ho thilpehna neisah jou louva kama, kapu tena kanu mina sagong chang lhung tho, lhung lou dinga kam dam ti pa chu sun le jana kakigelna le. Kei hi Pakai Pathen in kangaichat jouse, tu jong thil loupi tah khat dei chong le ipe nalai ding, kangaichat ho ipe jeng e. Hitobang kin hi kaso thei ho hi kagel a, kalung alhai mong mong tai. Ajou a kasei bang, jani ma kapu te in, kin kichaisa, ima jouse, kapu a khong me ni kosa a, hoitah a, ima jouse kapu te ho toh kin kachai nungsang uva, kapi Lhaichin le Pu Tongngam in. Athabeh a kanu ngailutna nei hon a, loupi tah a jana kosa na va tuni, hon kosa na ibol kit u le. Kanu jong, he nu nang jong, ipi ham, chungthang vana kona, namna kona, kathilbol ho le, kanatoh ho hin, nalunglhai mama tante, keiman kum sot tah. Ipi ham, nang chunga lhinglel kakisa. Cha neilou tobang nga kagel ji. Kanu hi cha neilou hita. Achunga hita imacha kibol lou hita. Ti kakigel ji, ka u chu la thi ta. Ahile. Tunia hi hin ve le chun na loupi, na loupi na lom. Loupi tah in nabol uvin. Tunin nachate keiho, natute keiho jong. U le nao masang le, nangma nipi lhapi masang ahi. Kanu hi, mi loupi, genthei thohhat nu. Kap mitlhi puma kihon dinga vailou kon nu. Pathen koma, Pathen eithompi thei mi nu. Kapute lunglhaina nu, kapute lunghol nu, kapute janin sei tauvin, kapute kinai popo le, kapi na sei chu la tui jong aga tha lai le, amau inkom chu lui khu, amau chu mi achat ding um talou, amau na tui aga tha masa jia, kihon ding an tha ji nalai. Hitabang. Tunin, henu, nangin hin vel lang, nalunglhai mong ka, nachate keiho, kalung kum 97 a pat a tuchan a kaponet pa le, kanu hi chan e, imacha hi, imacha bolpi ding umlou tam kati. Hiche lai chu nibol leng hitai na loupi lou ding hin tua hi. La ngai tahtah jong, la sa them tahtah, Manipur sunga artist them tahtah ho. nang vahchoina, nang ka la choina ho, ka u la choina, insung la choina an sah diu. Chujongle ka pastor deitah u in nangni chunga thu an bol a, u le nao ka su, ka u nao hijat teu. Tuni vang na loupi mong mong ta e, na lung lhai mong. Kei jong ka lung alhai mong mong tan ahi. Hijeh chun, tun vang ka lung alhai tai, tun vang ka lung alhai mong mong tai. Hijeh chun ka chate, ka tute chunga jong ka lung alhai in, ka nu hi bang lom lom a. Mihem tabang a kigel lou, mi thina ka che le min anu, apa, an kosa ji a, aphat le, alungchang chema kisun bong ji. Ka nu min anu apa thi le, akosa khota kina bol a, kei ka nu, ka kosa jou lou ding tam, ka nu chunga thil ka bol jou lou ding tam ti ka gel ji. Ahile, alim jong hi in a ka tapa khu nam bol a, ka loipa ka semsah chu, ka nu lim kan kichai ni gari sunga chu, gari jong ka tou lam chang khe lou, ka kipa dan a ka anga ta kan kisipsah khe jeng alim chu. Hichan gei ahi, anu min tuni vang ka lung alhai mong mong tan, hijeh chun, avel vel in, no jouse hen lang, hijongle Pathen koma jong kipa thu kan sei e, ka sei khel, ka sei val jong min tin nei ngaidam nan keima phat chan chu tante kipah e. Tun Teresi in ka nu, ka la choina la chu an sah ding hin, abana ho chu ajou in ka sei soh kei tan, hiche an sah phat le hiche khu, hiche an sah phat le hiche hi ti chu, mipi hon nani gelpi diuvin kahung taovin e. Lenlhang kum kho jatam kihei jongle, bang jou ponge ka chunnu ngaina hi. Chunnu ngaiyin jaithang pat bang kanei. Iding sang mo le pa nahi ta. Chunnu sang lhum nei ngailutna, hamsang neina bona ho chu, chungmang Pathen lunglhaina vang bou ana hi. Loi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, na lunglhaina hen u. Singsung na von choi cheng khankho gelna. Tuni sa hen jung tong go chi jongle. Tonglam vailouna ko mitlhi pum ma. Milpo vinge singsung na von choi te. Chunnu sang lhum nei ngailutna, hamsang neina bona ho chu, chungmang Pathen lunglhaina vang bou ana hi. Loi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, na lunglhaina hen u. Hen u damlou a khun sung ana ja. Lai jingin jong singsung cheng mil louvin. Tiengkai vang kho a lha kisa ngai cheng. Na se lunga na mil jou poi hen u. Chunnu sang lhum nei ngailutna, hamsang nei na vang bu ana hi. Noi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, na lunglhaina hen u. Noi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, na lunglhaina hen u. Ka kipah. Tua i la ngai u chu, khankho thu, nunkho thu, insung thu, nu le nu ngaina thu, tamtah houlimna le tunia sumil theilou thilpha bolna le achaina, la choina ho ina ngailha uvin, sephat in lopi u, Pa Ngamthang ahin, la in jai la in oipi u, nungah Tracy Ngaiching ahin, amani chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Phat abanna cheu hitin, pute phat kichai teng le hen, chila hi cover bol theilou ding hin ngaitho tin na. Hiche phat a hin Pa Ngamthang in phat chomcha hin lan tin. Aman tunia program iman lonau hi, chun athusim asei tan. Ihetsau ahin, a u toh akhankho thu la jong ina ngai diu ahin tuni hin na. Asapa umlou jeh in, ala ina ngai diu ahin, hiche phat hin aman phat chomkhat lan tin, ipi hile, tu phat lo dingin pute ho, jan anei tan pute phat lo dingin kahin kouve. Thusei thei, lasa thei kaipoi, hijongle, katuten hitobanga, ni thum jen, apute ahin, asopi asanggam ahin, amoute ahin, ikimuto sah u hi kei dingin loupi kasa behseh jengin, hiche lai keu hilouvin, houlim jong eipe soh kei jeng nahile, apute hi mi toh nakibang le, miho jouse hi lungnem a kihoupi thei jong um ding ahin, tunin vang hitobang chu kanei poi, hijongle, katuten, ka u Ngamthang katupa jongle, kachunga ahi jeh in, ka u Ngamthang hi, Johan aman sei bangin, kani le kagang hi, keiho in a hi, ana tucha. In tobanga agel hun in kana gel in ahi kei hin. Chule, kanaonu Lamhoi, Hoinu hi, hiche laiya chu amaho jong hi, ka insunga, kabe teuva napang ahin, amani hi akithoto a le chun, mipi ho jouse hi, amani a kona hi keiho insung vangpha, kana kaisan, kana chanchan jiu ahi nahi. Hiche chun tun, kanite hung kondohna, kapute hung kondohna, khat kaseidoh nomin. Kani hi asopi numei ni bou ahin, pasal ni ahin. Ahin kapute ni le kani hichea kani hi kana he in. Kani khat hi gam Veitum Khullen na Usem Khoneh kiti, Veitum ho, Veitum langa kona hung ho in, heuvin tin, Sem Khoneh kiti, amanu khu ana hi in. Ama mel jong hi kamu ding ahin, gam chom chom a um kahi uvin, ana kikholeng jou hi in, amaho ma hahsa ahi jeh chun, in langa jong hung jou ji pouvin, hiti chun, amel kana mu kha tapoi, amel kana mu tapoi kati na hi. Hijeh chun, hiti chun, kapu teni hi, hoitan kahe in, kapu aneo jopa hi, Margari ti um na. Hiche jong chun Tingkai Khullen teuva konin mi nga tah alheng uvin, amaho jong chu, galkon lah a ana jauvin, ahinla amaho hi hoilai them khat chun, Lamka lang ham khat hi maithei e. Kichai ding ahitai tin amaho chu hung kinungle uvin, hichu chu kahe in, chule kapu keima pu, kapu khat chu le Nohkhoyang hin, ama hi aneopen ahin, keipu chu atahpen ahin, Leukhothong, Tongkhongam kahin ahi. Hiti banga chun kanaote ho mi 11 kahiuvin ahi, keipen kom hi. 11 lah chun iti ham tile, mi li ham khat bou kahing uvin. Adang ho hi, hilang khanglai chun dammo hahsatna dimset ana um in, hiche chun dammo in leiset hinkho hi ana bei thuthu jengin, kapu neo, ajou a kasei kapu, Nohkhojang jong hi, amin kana losah sah jing uve amin. Ahinla ama tese ho langa chu adammo uvin, amaho akingoh jiuvin. Amin alo theilou hinte, ati jiuvin. Ama min jong ana lo ho chu ni lang amin, ana um tapon ahi. Tuin kapu min lou jong hi, keiho insung kei bou kahi kit in, kei lele kana damdoh kit in, hiti chun, keiho jong pasal li ham khat kamu uvin tuin, Pathen jal in keiho jong, kei tilouvin kana kasopi ho li in jong, ji anei soh uvin, tuni hin, ajeh isei u, U Ngamthang in ahin sei, kanu le kapa lung katoh a kangailut bang hin, kamou teu le kachate hon eilungset in, tun jong kingai hih hen ati bang ngai chun, hiche athusei chu tuni hin kachapa atahpa le kamounu atahpa hung hin hang le, kangaisah nom in ahile. Hiche amani hi meeting khat khat anei hun in, ahung lha jou hun tapon, ahung lha hun ding kangaicha lheh jengin, ahinla, mi khat na kona khat na kitilkhou kihi e kati nom in. Amani hung lah lou hi kagel a kai le nommo kasa lheh jeng. Tuni ka upa, katupa u, Ngamthang ahoulim chu kangaito a le. Kani hi, kani le kagang hi, kamil hel tam kati hi. Kasuhmil tam kati le tunin, katupa u Ngamthang in athu ahin sei a le, kakoma um tabang in kagel in, janlhah jong chun chua gih dinga kahung um ahi in. Ahinla, Kangpokpi langa um kachanu aneo jo nu gal jeh a koimacha hung kileng kha le talou chu jan hi khat ni chun ahung in. Champhai a kagih ding ti chun kimuto lou kho e kati kit le. Champhai langa kamounu le kachate in chabi ahin po kit tapon. Khatcha kagih kit tapouvin. Amani Aizawl a ana gih in, keini nupa Vengnom a, anaote, kanaote ho in a kagih kit hon in. Tuin kan jong, geitan kahung lhung kit hon in nommo kasa lheh jengin. Hijongle, jan hin kaloinu in asei ma bangin, ana kimabol henlang le, mi mong ana kihi jeh, ana kimabol le, tunia sopi sanggam hoijat le, katute, moute, mou thah hi ani kamu hi. Ahin kei jong hi tuni chu an kagei na in. Hiche chun cha ni ve kadon a kai le. Diabetes e ti ho khu naosen khat kana vop in. Ahi chu kamit kho kamu lou ahitan hi. Kho kamu tahen ahile, ahivang chu ipi e. Tin ol ol na kahung le. U Ngamthang in lampi a in kou kit na na, ei kahung e, songgel kahung gei tai kati ahin. Ol cha cha kahung le lampi a loite ho khat in in pu, hung, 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 tuin min na nga la lai tin, gari na in pulut na na le. Kaloinu ahung masa ahung chu, hilanga song i hon doh nung uvin, kahung kile le lai, kakituh kit na, amau cha chat mo kit che thei kit lou hi in. Kagel a le, keiho chu, ahitai kimimo jeng ding tam ti kagel a kai le, nommo kasa kei jin, hijeh chun tuni hin U Ngamthang in, ahoulim mang chu, lainat um tah ngan sang jongle, kamoute ho in, nasuhmil lou diu, hiche, ama lainat ho jouse hi, nasuhmil sah diu. Gel tahih in. Igel le aphapoi ti, nalhamon diu ahi ti, tuni kaseidoh nom in. Pute a konin tute lhamonna thu ngailhauvin, pute phat, neilopiu pute chunga kipa thu kahin phongin ahi. Kati bangin tua hi, lasa ding hi Pa Boijang hi, chila hi tunia asah theilou ding jeh in, ana ngaitho hitin, chephat chunga ka Pa Ngamthang phat nalo nom le hung ding tuan tin chi, la hi ingaichai teng ule, insung mite phat lo dingin Pa Ongin gonsan nam la phante. La ingaitho ding pau hi, naopa Kamkholun, kana sahsah ahin ama gam, foreign a ache phat chun la ho hi mi khat asah hi khat in akisahsah ding le permission kithum ji e ti kini macha kana hepon. Ajeh a tah kachanu Tracy in asah jong chu Lhingneichong kana sahsah hin Lhingneichong koma kathum le hinge hepa, akhoh hi be kei gamchom a kaji nei in Pathen jal nao jong kavop in, kahung thei lou ding, asat thei khat, ani sah sah tan ati phat na chu, Tracy kasah sah, aman ahin bol tua ahin sah ahin. Tua jong hi, Kamkholun chu phone a jong kihoupi ding kati le kakihoupi tapon. Boijang koma chu, Boi nangin, ahi khat nin nakhel a nahin sah mai dem kati le, keiin aphat lhin kona kasei jeh chun aman chu ahin bol thei talou jeh in tunin, tua, asa chu kanu toh kathusim ahi ding tai, ka u toh kathusim, hiche la chu in ngai kit diu, hijeh a chu chomcha khat, kan phon na hichan chu hin tin tun hiche chu naote hon hin lhau in lang, athu jong chu nei ngai kit lou te ti chu mipi ho jouse kan tem e. Koimacha themmo kichan lou diu. Insung mite phatlo dingin Pa Ongin phat napeng kating, chujou tengle, lasa dingin Pa Boijang kigong le phante. Insung mite phatlo dingin Pa Ongin phat napeu tin. Chula Boijang in asah chai tengle chula chu ina ngai ding uvin. Insung mite nasutoh leu chun phante. Amasan hitobang phat pha eipeuva Pathen thangvah um hen lang. Tuni khoa hi thusei thei lou tah hijongleng, chang khat chang ni beh kasei doh lou le hin, kei jong kalung oi lou ding ahin. Amasapen in tuni nikho hitobang phat program te ho lolhinna hi kanu neo le kapa neo jeh ahi hin. Ken, chapang kahi jeh in hitobang thil ho hi, kana gel in ahivangin, ipi ham thil ho bol ding dan ho kana hethem pon. Kapa hin, sotna pat na hi ana sei ahin, ama hin bol ding, bol ding atin. Hitichun ipi jeh ham khat hin kana bol thei hih uvin. Tuchung hin kapa hin hoi, ana sei in tuchung program a hi, hitobang hi bol diu ahi ti, atin, hitichun, sotna pat na ana gel jeh chun, kanu le kapa hi hung kihouvin, tale keiho chapang ho jouse, achate ho hi in kihoupi in, hitichun hiche program hi bol ute atin. Thil ho jouse hung gongdoh hi kanu le kapa hin, amani chunga kei bol ding jouse, aman abona, apo a abona angaito a kei toh ding jouse aman atoh jeh in amani chunga, kipana sangtah kahin pen ahi. Kahinkho chomkhat thusim in sei inting. Kapa hi 1993 lai chun Naga gal lai hin, kei hi Lamka langa hi, lekha kana sim ahin, 93 a chun Naga gal a, Naga ho hin ana that tauvin. Hitichun Tingkai a hin. Hitichun kana chen. Hitichun Tingkai a kana um in gal lai tah chun ilunggel hi chapang ana kihi in. Hitichun, gollhang ho toh ana kigop in. Hitia hi nampi a dinga chu, lai Pu Tongthang ho, nung ho kana jui uvin tah chu, kana um lai tah hin kapi hin, kapi toh kingai behseh jeh chun kapi hi akap kap jeng in, chomkhat kidalhah le akap kap jeng in, hitichun kana um lhon in. Ama hin, chujouvin Pu Tongthang khun, Boi, nang na insunga koima, chulai khanga chu, tua hi nunggel a le, tua hi lai ding thei, ding dinga jong kilom kahi pon. Ka genthei dan dan u chu, kei hi atahpen kahin laiya, khatpa hoi hin neocha chai chan chan kahiuvin. Kapa hung thi in, kanu hi in a nung che in. Kapi hin in a va u hin, kapi hin hita chu keiho hi in isin uva. Kapute, tua lai kapute ho hin in ngailut jeh uvin, ka genthei, neh ding kanei lou teng u jongle, amaho in a hi chang lou langa chun, chang kakipoh jiuvin, kapi in jou lei ho abol in, kolbu ho, hita chu chopo uva, chuta chu in a va uva. Tulai khanga chu igel a le jin cha chu, imacha neh ding kanei lou u, sangkhol taka kichohna ding chang imacha kinei lou. Kapa hi abang kah kah le, Tingkai langa chun hung ji in. Hiti chun kithopina thei thei in sangkhol hen lang ipi jongle chun, in chohpi uvin, Chulai khanga kapa hin, kei kanu le kapa hi ana um talou va, kanu jong ina ana chedoh nung kapa athi jou nunga jong hi, lai kanu neo le kapa neo hin, chaga a ina koi lou hin, amani hin hoitah in ina vekol in, hiti chun chaga sah lou hel in ti chun, ima jouse hi, kei bol di jouse amani ana bol lhon in, hiche jou chun kahung soh uvin. Hita chu kei chu, hiti chun langa hin thingkai hung kihal tan 95 last lang ham. 95 ma chun thingkai hung kihal phat na hi. Kho hung kihal phat na hi kanu le kapa hin. Langa hi in sukhom thei thei a in sukhom uva, langa hi in pui u. In pui uva hi, lai kapa hin, langa hin kium sah sah le, thingnoi mi a lut le, hin boi inte tia hi, hita hi, sepai kilahna ho, mi an, akilahna ho chu, amun ho chu an sei a, ta chu sepai kahung kilah le, kahung, veikhat pon in kahung pon in, ahile, tunia hi lai, ja hi in kakisah thei in. Chulai chun, sepai ana pang lou leng, ipi a, gamvah a ana kium ding, idam jongle chun, lentah a ana kipha ding, king jong king lou mai thei ahi. Tunia lai kadin theina hi, kapa le tua lai Pu Tongthang KIA lamkai pa, amani jeh ahi. Ama jong chun, Hakha ma ana kham jeh a chu, chule kapi kana ngai jeh a jong chu, icho chu chu kana dalha, Pathen in lampi asem a, tunia hi, lai a ding thei a kaum ahi in. Amani chunga kipah mama jingin, tuni kho a hitobang kin hung kibol ho jong hi, kanu le kapa agong hijongle, tua kanaote ho, Houpu ahin, Tonglal ahin, Neminthang ahin, sum le pai ho hi, amahon apohdoh u ahin, kei toh di jouse, kei pohdoh di jouse hi, amaho hin, kei imacha lungkham sah lou hel a, tuna thil kigong ho, thil kibol ho jouse hi, amahon, kapa hin, angaito, apohdoh ahi vanga hi, alholin sah ahi kanaote, ahin kanaote chunga jong kipana sangtah kahin phong in. Chukit le, ka insung u hi masanga kan dinmun u toh kagel a le, tuni kho hin hilai a lima kitah ho hin alhagao in hin veu le vang chun kipah mai thei ahi, amaho hi lungmong tauvin tin. Chulai dinmun a chu mihem tua, tunia hung kikhom jouse hi, keiho condition, keiho insung, hengansang, iti hinkho kana man u ham amaho hi, ilunggimpi ngansang u hin amaho hin, iti in chendoh diu ham, iti kivah diu ham tia hi, amaho hi alungkham ngansang ahiuvin tunia hung kikhom jouse hi. Kagel a le, tunia hung khom jouse, ingailu ngan ngan ahiuvin, ingailut jeh uva, tulai phat, homtho umtah thil, natohna ho, nathilbol ding ho sen dalhah uva, nini tah jeh ahitan, hitabang a lai a, tunia nahung thei jeh uvin nangho chunga jong avelin, kipa thu kahin sei kit in ahi. Kanaote, kanu le kapa le kanaote ho chunga hin, kipana thilpeh neo neo kahin nei nom uvin, kaloinu le kabenu hin nang, amin hin seilan ting. Ha? Tun amasan kapa neo le kanu neo. Kapa Ngamthang le kanu Lamkhai. Oh, no. Abana, kanao Onkho le Aching. Abana kanao Tonglal le Nengboi. Neiminthang umlou ham? Umlou na. Kipah tah a conductor a eipanpi u, conductor pu Pa Khaiminthang. Abana laiya seat arrangement eibolpeh u, parachute ho eikhaipeh u. Ima jouse, thil jouse eisuhtupeh u, Saite, Sai ho lamkai khat hung vo. Thil ho jouse chu kapan, kahinkho thusim ho thil umchan dan jouse abonin ahin seisoh tan. Keima seina chu chan chu tante. Kipa umin phat asao jo che tan, nunglut tah tom ngai tah in ngailutna neitah in pang dingin kahin tem uvin. Ju a la isei pen u chu suhto tau le chila chu na ngai leu hen phan tin. Amasa amasa sah utin, anukha anukha sah ding ti hi deidan ahi jeh in. Chila chu na ngai utin, chila ingai sung uva hi phat kaman lou le hithei pon ti ti uma le neihung hetsah leu chun tia katao ahi. Tunia hi phat kaman lou le jeh ding ahi ti uma le. Neihung hetsah leu chun phante. Lenlhang kumkho jatam kihei jongle, silung laiya alang jinge, chun le jo le gol ngai cheng toh, molna vang ho tingkai gam lei mil ni umlou, silung lai gila. He o, ngai ha kisan kong se jong le chun. Chun le jo, lha kisa ngai cheng toh neihin veu vo, genthei mong mo kahin kho hi, na lunglhaina vai mo. Neosen khankho jou le singsung ngai cheng, gamlou pe mang jilna gine, gam lei mil ni aum deh poi, chungjang paten jai la oi peng pale, peng pale, sapi tun tun le khang kha. He o, ngai ha kisan kong se jong le chun. Chun le jo, lha kisa ngai cheng toh neihin veu vo, genthei mong mo kahin kho hi, na lunglhaina vai mo. He u khuya nu to lou hin tem mo. Phunggol thim thu jatam thonga, hung lhun teng le tongkam sanpi ding kanei lou. Chunglhai jong le chun. Chun le jong, lhakehsa ngai cheng toh nei hin veu vo, genthei mong mong ka hinkho hi, na lungngaina vei mo. Buhpi jang khoi len le nabil gam lei, silung laiya ka geldoh te, lunglai gila alang jinge, amol ala phai mitsing mon jan hon va bangin ka mau mau ji e. He o, ngai lhakehsan nuse jong le chun. Chun le jong, lhakehsa ngai cheng toh nei hin veu vo, genthei mong mong ka hinkho hi, na lungngaina vei mo. He u keng nei sasan lungngai teni, silung lhainan ka to jou poi, neosen long gol tang banga i len khom lai ni, silung laiya acham jinge, mil ni um thei lou. He o, ngai lhakehsan nuse jong le chun. Chun le jong, lhakehsa ngai cheng toh nei hin veu vo, genthei mong mong ka hinkho hi, na lungngaina vei mo, na lungngaina vei mo. Kipa min, asapa tah um hih jongle, tunia a u toh khankho thu la kisem i ngailha thei uvin, kipa mi sa uvin. Tuin amin lo ho phat ahin thum tu lo, min lo ho phat peng kating, amahon aman chai teng le lasa dingin, pu la pa lasa dingin, eiho la koi lai ti diu ham, lasa dingin ti ase ho na kiging leu chun phan tin. Amin lo ho phat na piu te. Tabang phat pha, phat hoi i piu. Boncha chung uva thilpha bol i Pau Pathen thangvah in um jing hen. Tunia ka pi ka pu min kiseidoh theina ding, avel vel a seidoh theina ding, phat le nikho hin ve a, ahilou le thilbol natoh jouse, lungthim hin sengkhom ho, ka pute ho chung jouse a len neo chunga ka kipana kan sei in ahi. Min api le apu anei chen. Hitabang hin avel in jong akisei jou pon. Api apu min kiphah ding jong hi thil hahsa tah in akiphadoh jin. Ahivangin ka pute in, ka pi le ka pu hi angaina achul thei pon, akapi jing uvin. Ahivangin i kaka vanga hung doh thei thil ahi talou jeh in, tunia hi ka pi le ka pu min lo ho in ka hung kihou khom uva, insunga hi, hepi hepu ho hin, avel vel a pi le pu, nu le pa ageldoh a, akana lou diuvin, thil khat bol lou te katiuvin, keihon chea chu phat kan kithum u ahin, kanaote ho hung doh soh kei uvin nang na umna jeh uva. Abonchakei a hepi hepu kan ti ding ahitan. Insunga atahpen kapi, kapi Tingnem, kapi Tingnem hungin nang aban le kapu, kapi Lamkhoi, aban le kapu Ngamthang, aban le Pu Ongin, Pi Chochong, lungset tah in thakhat in hung doh uvin nang, keiho lunggel hin hung subulhit peh uvin tia kasei ahi, kalhepna u nahi in, kapi le kapu lunglhaina jong hin tin, kapi le kapu min hung kipat, hung kiphurohna jouse kahi ve tua hung dingdoh chang. Hung dingdoh pai, hung dingdoh pai pai ta. Phat kino. Hung doh tung. Na kana lou le ta chu. Tuni hin, thu kasei them kati ahipon. Kagolpa Ngamthang hung tin ta, ahoulim a, chuteng le thu asei le kei jong kalhalhop jengin. Kei jong hi pasal kahi kati vangin, kalungthim kangaitona, kabonchan, katha, kajing ho abei leuvin. Hijeh chun ipi ham tia ahile, hiche, kei jong 1965 kum chun Tingkai a, kagang le kani koma kache, kana umin school kakai lhonin, golpa toh hin kana kivop, hon kingailu tah hin khu kana man u. Teng le ahin. Tunia hi aman, ka u Letkhun ahi, nanu le pa, teng le naote ho, hitobang tah a geldohna le, chuteng le hetjingna songte ho, adohpi ho hi, teng le natoh ho hi kaven ahile. Hitobang tah a chu, aman, mipa khat hina dol a, teng le, anu le apa, teng le, chate khat hina dol a, anu le apa le sopite ho, anu, hitobang thil abol hi. Loupi kasan, kapahcha lheh jengin, kei vangin, nu le pa, chuteng le, ijakai, ti ho, sopi ti ho, ti ho, ima kabol doh jou tapon, tibang chun 1993 kum, hitobang gal inei kum u chun, kei jong kajam tan, hitichun, tuni chan geiyin, gal, hitichun kajam jam in phala kon kahung jam kit in, tobang hinkho kamangin, teso hon, tongahna neilou ati tobang a, tongah lutun neilou ati tobang chu hinkho kahin mangin, ahin, hiche 1993 kum a, hitobang gal inei lai tah uva chu, kei jong phai a kaum lai tah hin, Tingkai a, isopi u le naote ho, inu le pate ho, mi ko jen, hitobang, thina le manna tu jan u chun, Chasat Avenue a konin, Shaktiman in kache uvin, ajan jan in, agei a gari kangah uvin, kengin kache uvin, Tingkai ikho a chun, kaga lhung uvin. Sopi u le naote ho, tamtah, hiche community hall a, ana kijam u khu kamun. Vet a vet ngam khatcha jao pon. Katichun, salam in eithat go kabang jengin. Hitichun kagel ahile. Kei chun, hiche seh seh chu hitam kana ti ahin. Ahile 95 kum a hitobang tah a, ka u Tinglam ahin, chuteng le tua naopa u, hitobang jong lhalou a chenau hitobang atoh e ti thu chu khonung in kana ja kit in. Ahinla, i naopa u Tonglam hi ahi ti ding hi chu, ama chu kana geldoh lou ahi kati chu, kei nung pen a 82 langa peng a ahitah jeh hin, keini imacha kana he tapon, tobang tah chun, Tingkai a, Kholang Lhangse grouping abol e ti thu kijan. Hivai jong chun, attack ana um kit e ti thu kanung ja kit in, chule hitobang tah a, avel avel a, thina manna itoh ho hi, kagel in, idam sunga hi sumil thei ding se ahipon, hijeh chun, tuni hin, Kholang neo lai a, hitobang Tingkai kho a, kei jong hinkho kana man a, um talou nu le pa te ho jouse um gam tapouvin, tuhin ahinga jong um tapon, gal masang deu chun, Tingkai haosa te, ka u Thetngam, ka ni, amaho, Kusa in kachen ahile, tua, nao Tongngam pa, U Thangjang ama seh seh chu ana hingin, Tingkai a chun, khula a inu a chun, bu neocha khat in a inu tila chu in len tahpi chu, ama chu U Thangjang la in neipi chu, hina chun an loinu ma chun a, nanu hina la hi atha hata. Chu ba katim. Chu bu neocha khat in ana cheng lhonin, kakihoulim uvin, teng le kei kin, ka u Thetngam le ka ni ho, hiche Kusa na kin kabol a chun ama jong nasatah in, tua, hiche apu ama pa hin pan ahung la in. Kagel a kahile, hia chun lunghel um kasa mama jengin, hia chun avel in tunia hi, golpa Ngamthang in hitobang tah a hi, nu le pa te ho, sopi te ho geldohna le, chuteng le hitobang tusin atunau, thina manna atuva, la loupi tahtah te ho bol ho hi, kahin pahcha lheh jengin, kei vangin la jong hi, gol khat chang kasem thei pon, sem dingin jong kalung a kagel pon, ama hi kahin pahchan, tunin, chate ho, onkho ho, teng le inneipi ho loi, insung mite hon, amahon nasatah a, hitobang a lunggelna apa hin kithopi uva, teng le chapa Ongin ahin, hiche apa kei um lai chun apa te ho toh gol khat kileng khom ahin, hiche teng kam sung chun lim khat vei kakilauvin, sikul mai a, hiche chu ahinla la um tapon. Chujou chun, hiche kum mama chun, Phungkhop Aigeng a um in, kakikhen ding jan u, nilhah a jingkah chun kakikhen ding phat u chun, kei kachuti kah jeng le, loi le gol ngai tahtah te ho sopi loi ho ma ho toh kakikhen diu chu, hahsa kasa mama jengin, kachuti kah tan, amaho potdoh thei lou hel khop in, hiti chun kakilhauvin, ahile, Tingkai lang thu kisei a kahile hin, kalungthim a hin, kageldoh jing jengin, teng le, nasatah in kalungthim hi atongkha in ahi. Tah chu, aman jong inchen louchen ana bol a, teng le, anu te ho le, anao te ho, chuteng le, pa te ho hitobang tah a, pa akithu khom uva hitobang abol u hi, kahin pahcha lheh jengin, kakipah lheh jengin ahi, hijeh chun chan chu kaga seinom hin tin, kalol jing ha go tan, tui kakipoh le le ji le kan kidom hin, akhoh ta hi, aphatai ngatang katin, nabonchauvin kangailutna salam kan bol soh kei e. Tuin kati bangin, phat mang ding ho hi, jou le alou theilou ho, la kigol ho kikou nan tin. Lasa dinga ana kigong chu pu la pa la pute pite ho phat ana peu tin. Amahon phat la asah jou teng le, Zalenphai a um Ongin, min, ajol tenin phat hen lan tin. Amani kichai chai le Boijang la sah ding, chi ding jui a ni che diu, aban ni che diu hinte. Amasa kan sah diu hi kapa jail a numa, Manipur jail a numa kapan la ni bol hin. Ani nai le kapu Thangjang in, ka u le khat U Mane a la choina la ahin chi hi. Athuchang agil a gil thei den phat ne ne. Nei hon o, kaina mang chung. Kum lhan lung dei tul sima no tang e. Kum lhan lung dei tul sima no tang e. I tul sima no tang e, gam loupi a mang ka jil dang tante. Gam loupi a mang ka jil dang lha tante. Hina thi dong kot nei hon o, kaina mang chung nu. Kum lhan lung dei tul sima no tang e. Kum lhan lung dei tul sima no tang e. O kei a Lion on gin pa, thongnu nei si na si lung lhei na mo. O thongnu nei si na si lung lhei na mo. O ka silung a lhei poi, jang neo pa, ngailha kisan tong in ka dong thei ta poi. Ngailha kisan tong in ka dong thei ta poi. O kei a Lion on gin pa, thongnu nei si na si lung lhei nai mo. Yan thongnu nei si na si lung lhei nai mo. O ka silung a lhei poi, jang neo pa, ngailha kisan tong in ka don thei ta poi. Ngailha kisan tong in ka don thei ta poi. On ting pai pa la. Kei sa diu tu. Na, cha, ni thum i sa diu ve. Ano. Mam tang la bo na sa la pa la i ti sa lo wa ki ko ya. Nang na pet da, ken ka pet da. Pet nu, pet nu. Jang dum om lhavang ka ngaito. Enkol ka kei kumkho sot ne nem ngai mon mo ding to. Enkol ka kei kumkho sot ne. Nem ngai mon mo ding to. O silpon lhavang ka ngaito, huiva bangin ka mavi, kei sen sang gen mel mo lom lo. Huiva bangin ka mavi. Kei sen sang gen mel mo lom lo. Hei, hei, sa lu lai hu ti na. Thakhat chen. Ha? Asah toh chun kibang ahi ti. Ha? Chi toh kibang ta e. Akibang ta na. Chang hi. Chang chu ta na. Chibai bol. I pau ngam chang pa la. Mi lui mama, mi lui he. Pute ho, lasa ho jong chu, naoten. Chadon dani themkhat kape nom uvin, tala hung kisa chu. Khat chu ahile, ka u ahung thi phat hin. Umani toh, in, gol cha mong mong a hin, jong chu ka pu Thangjang hin. Apu nat behseh in la bolpeh a. Kila, keiya Laijon Ongin pa, ni dalha hin, nalunglhai hinam atile. Ka u chun an le langa bol a, ka lung alhai poi, Jangneo pa kei jong ahin, ipi ngailha kisa in, ka thi phat in nang hi kan donbut thei lou bon nahi, kei jong ka lung alhai poi tina la hin. Ahile khat chu ahile ka pa hi jail a, aum a hi la ani bol a, ipi lou lhou mi ahi chu, lou lhona chule achate ngailutna la ho chu. Kan sah rau hin tun do seina. Sei hung in nang chi nangin hung la taro. Aya na ma. Kipa min. Ahen hon tunin la kibol ho, kila chaina ho in sadoh uvin, amaho chunga kipa thu iphong uvin. Tuin Zalenphai a um Ongin ajol teni phat peuh tin, amani phat kichai le lasa dingin Pa Boijang Kunsa nam dingin kahin temin. Atuin amani phat napeuh te. Ka nu le ka pa ahin, ka jol teni hitabang phat ahin boldoh ho hi mi tamtah in kibol nom mama jongle kiboldoh theilou ahin, ka otcha mama jeng uvin. Hijongle tuni hin ka nu le ka pa vaihop thip jeh ahi kati nom in. Ka nu le ka pan vaihop athip lou ahile, naote hon jong anung ajui theilou den tunin. Hitabang nu le pa ching, nu le pa pha kanei jeh uvin Pathen kathangvah in. Tunin sopi u le nao ho jouse hitabang kinai hung ho hi kakipah mama jengin tuni hin katouphat chun sei ding tamtah kahet hin kahung dindoh le kahet ahin numei kihi jeh in na. Ken jong kakineppi mama jeng ham ahiloule iti sei ding ham, insunga kanu le kapa jong hi, kapa hin eiha hetlou maithei u na, kanu joh tah hin kakiha het uvin. Pasal ahi jeh chu kihe be lou hin kanu toh hin aning a kah kihe soh kei ahin. Tunin imacha ahipon keini in jong Christmas le New Year kikah chu kajolpau Soti honga chu che ding katiu le, kapau ahung dammo in hospital a kahung um u le kum thah kipat niang a, bu neh a kon kalap nana ham ahin kache thei hih uvin tun. Chomkhat hung um kit hengle ama che kit ding ahitan. Tuni hin phat ho jong akibichin in, phat sao tah lah ding jong kiphat lam aumin, numei akihi in. Thilpha hoi hijongle kapa le, kanu le kapa le, kajolnu le kajolpa chunga thilpha hoi hijongle neocha hijongle thilpha kabol nom uvin, amasapen in insunga hi minu mipa aumlou ahile chate kiumlou ahin, tuni hin vel sei kilang kapa thusei ho chu kei a dingin jong aphachom mama jengin, khantouna thei tamtah kakingaidoh in, kahung hih lang kavangse dingin, kahung jin kavang apha in na. Kanu le kapa hung masa henlang, kanu le kapa pon khat kahin silpeh nom hanin, kanu le kapa langa hung dingdoh le aphante. Kin kiti hoi kei a pa ti a pa ti thusei thei behseh in kamu. Natoh lama chu pon a pon tho hoi na. Koima ata khat lou ahi e. O ana in gel gom le, mona nei lou ka nao ngaito to. Satan melbu lungset nei lou migilou te, kho he phalou sakhi nou hung ding kisepna. Anei banga na hinkho alai tanu. Kum le lha ijat che jongle mil ni ka nei thei poi. O ana nge, anai ka tho jou poi. Ka gel gom le thinlai asun na e. Gangdai noija panpi ngaija nao bang na ka. Happy, happy tia na kou na o. Pupi janggam lei iti se lungin hin mil jou tangem. O ana in, ana nge, na khankho cheng ka gel gom le. Mi banga hin pha le hat jong hilou. Khut le keng jong dei banga chat thei hilou. Go le pai cheng banga noma leng thei hilou. O ka nao ngai, na thusim ka gel gom le. Na jo sang lhum phai mi sing mon dai kho ka ba ji ta. O ana nge, anai ka tho jou poi. Ka gel gom le thinlai asun na e. Gangdai noija panpi ngaija nao bang na ka. Happy, happy tia na kou na o. Pupi janggam lei iti se lungin hin mil jou tangem. Thaolha selou jeno ka nao lungset nom in chol ta. Na sing sung mite hon Satan melbu. Migilou te chunga phuba la pouvinge. Phuba la thei i chungpa thin um nai. Na le sat kisei kilouna gam a. Che masa ngai cheng hi ho toh nom in lengkhom ei tan vo. O ana nge, anai ka tho jou poi. Ka gel gom le thinlai asun na e. Gangdai noija panpi na kona o. Hupi jang gam lei iti se lungin hin mil jou ta niang. Ka kipah e. Pa Boijang a konin insung min lungthim suna tah a sem la ho sahdoh thei jeh in ama chunga kipah thu i phong uvin. Tunia artist teni hi toh nailou e. Tracy jong, Boijang jong, avadoh hon phot phot le min anung ajui jing hon hin kipah min tuni nikho in. Phat loupi tah hung loupi uvin, amani chunga kipah thu i sei uvin ahi. I phat u ban a cheu tin, tuin, Sunggil a um Pa Ngamthang in phat hin mangin tin. Sot lou cha aman chai teng le Pa Dongsat in phat la pai in tin, siu teng le ban che diu hin te. Program bichin le jong le conduct ban phat in pi jeng ka kipah in, amasa in tuni hitabang nikho a dinga kin hin gong, nao chapa Ongin ahin, tale ka u teni, ka u Lamkhoi le ka u Ngamthang ahin. Kei jong ngailut tah a hung tep jiuvin ka kipah in, khatvei in jong amaho in amani program le kimangin, jani nikhon jong tuni jong. Tuni chan geiya, insung mite jousen ngailut chan u hi ka kipah, insung mite jousen kipa thu kahin phongin. Ajo a chu, in neipa chapa Ongin ajolpan phat ahin manin. Ama chun anu in ahin mangin, ama pon silpi hung pang, kei vang chu la kachanga kahung ahitan. Kanu chu nao aboi jep jeh in ana che tan. Gahet thei dingin kei le kei hung kiphong jep leng. Kei kamin Ngamthang ahin, M Songgil a um kahin. Tunia kin hin bol a, cha ka u Ngamthang hi, kapu hun khat ahin, kamin hun khat ahin. Chule akidanna khat hi gasei leng, ama chanu atapen nao Lhingkhoneng ahin. Kei chanu jong chu kapi, kani hun a kapi va tou. Kapi min kalah u Lhingkhoneng kasah le akitoh kit in ipi ti ham. Chun aman, kachanu a konin tupa khat kanei kit in, amin Ngamthang, Thanggunsei kasah le aman jong Thanggunsei nasah in. Akihoutoh jong kihipon. Kagel a kahile, aloupi jong loupi atia kagel ahin. Hilang chu hichan chu hintin, ka u teni chunga kakipana len in, tunin ihung tep uva chu lekha jong chu kave in, hiche kusana toh, music album hati le kei chun nao toh tong ho loi hi guitar peh la sa ji achom ho album khat toh ham tia kagel a le tuni ka un release abol hi insung thusimna history la ahin gil kasa mong mong in adehset in achaina ken adang chu Gollui pao lang hi jin kahet pon ta sopi Boijang hin sa hiche nao kila choina chu ahah lheh jing in hiche vang chu ken jong kathoh jou poi ageng hun ho la sim thei lou hi. Hichun ka u hi, tuni alhiso ho chu, akap ahipon alhiso kiti ahi. Akap hi achom hin alhiso chom hi kei lah dan a chu. Lhiso hi kane jeh ahipon. Min moltum songtum a ijep jeh a kikap ahipon. Lungsung langa tongkha um phat le hichepa chu min alhisopi ahin. Kagel a kahile ama hi pohna hao tah. Mi lungset tah. Aman jong mi alungset, min jong ama lungset ahi. Tin kagel in ama hi mi vang, langkhat a mi vangpha in kangaito in. Chule, ajo a in sei, jani khat vin a pat na puten jong ama chunga, insung mite chunga, kipana, maicham, ahilou le phattheibohna, nasatah anei in. Kani hun a kapu hun hi khat hijongle, kapu te a kona phatthei hi ama hachan jep in. Jacob le Esau jong chu, Jacob apan phattheiboh masat jeh a chu Esau chu chang be lou ahi. Kei chu Esau dan a kahung in. Kagel a kahile ka u hi vangpha kasa mama in. Pute ho jouse lungset ahin. Tuni chan geiyin pute masanga, tahsa lam in lhagao lam in kineosah tah a um pa hi phatthei channa mong mong ahin. Hilang chu hasei pong katin kasei nom khat chu. Tunin hiche ka u teni ka u Lamkhoi le ka u Ngamthang thilbolna a kona kalungthim a hung kilang khat chu. Aman asei, ken kanu le kapa kana lungset jeh a kachaten, kamouten kei lungset ahi ti hi loupi kasai. Koimacha in kacha kamou chunga kalung alhai ti hi um be lou hin amani bouseh hi dinga kagel ahi. Hichun chate ho jouse, hilai a nao Ongin ahin, Onkho le naote ho sese ahin, moute ho jouse jong navangpha uvin, natete khat hitia japi lah a phon thei kiti umlou ahi. Hiche kangaito a kahile, Bible a Ephesia, chate ho Pakai a nanu napa thu nung un, hichu chon ding ahi ti ahi. Ahin tulai hi nu le pa neilou kitam tan, khangthah ho hen lang, kei tabang hen lang, kei sanga chapang diu ho jong le igel diu a kahet chu, inu le ipa nei tahih jongle, kei jong kapenna kanu le kapa um tahih jongle, tulai a ichunga inu ipa gol ho chu eia dinga nu le pa ahi. Nu le pa ti chu ahenlang ho phattheiboh kiti hi Pathen a hung kona phatthei chang thei ahi. Pathen in mi hi direct a jong phatthei aboh lou ahi. Mipi lunglhaina kiti chu Pathen phatthei channa ahi tia kalah ahi. Adehset in kave in chulai insung hi thil khat abol jouse u le in geldoh uvin kei jong kakipah mama jengin tuni chan geiyin, thil neo hana thil len jongle kajolpa hin asei jin, hitobang bang ti ho khankho nasatah a asei a le tuni jong hi, keima hin ga sei leng, Tuibong a khun keiho ka insung miteu langkhat thi ahi, tunia kivui ding ahi. Ka khosung uva jong, ajo in chapang khat ahung thi in, Moreh langa poh ding ahin, hiche program a chu kahung jao a. Keima inkote thina langa chu ache thei thei tia kan ikhat na. Hilanga hin imacha chu hih jongle, ngailut tah a itepnau le, gil tah a ikouna ho gal a chu, kei jong hilanga kahung ahin. Hiche kaseipa chu peh le chu ahi nahih jongle, ka u teni ngailutna ho le chate ho ni ngailutna ho kagel khoh jingin, nachung uva kakipah e ti kahin phon ahin. Achaina a, chate ho jouse, ka u teni ho jal a chate kahin ti jing ahin. Nanu napa ho nalunglhaisah u hi. Tunia nanu le napa phatthei achanna bana hi, amani jong nangho jouse chunga lunglhai kit ahin, Pathen in phatthei naboh kit diu ahi ti hi katahsan ahi. Hijeh chun gigin ongin ahin, nao onkho ahin. Nangni nu le pa thu ngailouva, nangni chamcham a jong thil le lo bol jongle chun sum le pai nang tohgon jongle najo hon ding tan. Ahivangin namit a namu thei, nanu napa nangailut pa hi Pathen nangailut tina ahi. Mi tamtah Pathen a kimangcha, Pathen kangailut ti umin, anu apa thu neglect umin. Hiche khu vangpha nang jongle bol lhenglhung ahi. Tunia nangho hi namjal a nakilungto kavet na kaile kin. Tahsa a nakingailut nau bana, nangho insung program ho jildoh ding, midang tamtah jong jildoh ding mun kagel in na. Hijeh chun kakipah behseh e ti ahin, ka u in eihung kou jing jeh chun khatvei beh hi, dingdoh tei leng ti chu thanopna le thusei nomna hipon, ikipana jal a chu kahung dingdoh ahin, phat kahin thumin conduct pa in eipeh in, ahung ho jouse nachung cheh uva insung mite nang hung ho jouse kakipah e, seikhel, seikhel ngaidam ute chan tante. Ka u Ngamthang le ka u Lamkhoi, chukit le Ongin te nupa kin a kei jong kalhah thei jeh in avelin Pathen kathangvah e. Delhi a ka um laitah hin ka u Ngamthang hin phone ahin bol in, ipi kin ham, ipi thu ham he o kati le, Delhi a ka um ahet phat chun ama chun thu asei ngam tapon. Ahivanga chu kakho lai le ama hin Golden Jubilee hi ana man got dan ahin. Ahivanga chu, kapan theilou ding ahet jeh chun asei tapon, ahijongle khonunga hi kei jong, khat le ni koma hi kadoh ahile, U Ngamthang hi tobang bang phone bol in ipi thu ham tia kadoh le la seipon kati le ama hin Golden Jubilee aman got ahi atiuvin. Kagel le, kapuna mama jengin, Golden Jubilee, kapan theilou chu khoh kasa mama jengin. Hijongle, tunin kapang thei in, kakipah mong mong in tuni jong ama kin mama hi thouvin. Hijeh hi, kaneo lai in, Don Bosco a kana kai lai chun, eini chu ka class uva kei bou bou kahin. Kaloi ho chun ipi asei em tile, Sir, na inkote in, nehthei dang imacha diu pouvin, phai a second poh, second poh bou bou chun a. Phai a che phat jongle, inkote koma second poh nin chohpi uvin, ahilou le second poh nin pohpi uvin ti bou bou chu akithot uve tin, tichun idai dai jiuvin kagel le, tunia hi, ka u Lamkhoi ahin, ka u Ngamthang ahin, amani dingin ken bol thei imacha kanei pon, jongle, tunia kabol nom chu ipi ham dang jong hipon, kei jong chun phat kahung lhun, kholjin a kache kahung lhun a pat hin kei jong kalung hi aboi lah lah jengin, kalung jong kagel thei naipon. Hia hi, phat chu kile henlang, la khat kibol henlang, tuni hin kisa leng kalung lhai ding ahin. Ahijongle ima kabol man tapon, hiti hin, Kachinmang U Ngamthang alias Thangneo. Chukit le, Kachinngai U Lamkhoi, U Hoineo, na. Amani hi address tah kahin bol ahin. Chung Pathen vangboh vangin, Jangkop kum Golden Jubilee na man lhon hi na laijon kei in kan kipapi lhon e na kati hi. Jesu, Pathen vangboh vanga, chun le laijon cheng kin tunia na bol thei jeh in ka u Ngamthang kan kipapi e na. Pathen in phatthei na boh henlang damsot in ti hi keima naupa, ka upa ka deisahna kan sei henlang ka gel le. Tuni chan a hi kin jong, kin ka nei a hile 90 langa pat na sung gilai na chen khom lai pat na hi kin ka nei a le ka u Lamkhoi le u Ngamthang hi a mel ka mu lou a le ka lungthim hi a nom thei ji hi. Hiti banga hi ka gel le, kei gel banga hi aman jong a Golden Jubilee man a hi pang thei le ti hi ama hi ana gel hi dingin cha hi jong le kana pang thei tapon jong tuni hin bol thei nang nia ding imacha ka nei pon, i neo a pat na i pu i pa in ipi ham ana ngaichat pen le ana dei pen, Mui Nambol Bazar second pu na. Second pu na kichoh non ding na. Second pu na kichoh non ding hi, hiche hi ka u Hoineo le ka u Thangneo in hung lahpi hon le kipa um inte. Ka u Hoineo jong hoi ho. Hoineo, hoi a mom ka u Hoineo. Pon na silpi hon jong le ka na lun khat, na sil di le hon na tulai na. Ja so second pu na kichoh hon na ding na. Nambol Bazar a na kidei lai hon na na. Nambol Bazar na chi hon phat le. Chulai khang a chu na du pen hon chu ka gel na hi second pu hi ni hi di. Ja so second pu. Ai vang tun vang na kichoh nai hon hin jong le ana chi ta bo hon ante. Gal kichai phat le na. Phai na chi hon phat le second pu na kichoh na hon ta hi si kan pi e. Na. Damsot hen lang. Na, na. Damsot hen. Okay. Tuni hitabang pi le pu kihomthona, kingailutna gui hi Ngamthang le Lamkhoi in ana jui jing jeh a tuni phat ho hi u le nao hijat hi toukhom thei u ahin. Hijeh in amani chunga jong kipa thu kaseiyin, pute Tongngam ahin, aloinu ahin, amani jong, amani chunga jong tute angailutna hon hi kidang, midang kingailutna tabang pon. Ngamthang jong apute ngailut dan hi, apute aja dan hi, meilhou banga khup boh boh a, akhurum bia. Hinkho mang khat ahi jeh hi, Pathen phattheiboh ahi. Tuni hin seilou ding kati ahitan, kisei da le, ka u hi alhase lou khat hi, ahilou le kipah lou khat hi, iti ding ham kati a, kahung dindoh ahin. Sei ding kati jong hi kalunggel a hin, kasei nom in, ahivangin kasei ding phat le, ikum le ilhan jong atoh tapon. Tukum hi kakum mi le, 89 kan chepi na tuni hi ni 9 ata. Ahivang eisanga kum tam hung a jong lungching tahtah um thouvin ahi. Ahivangin, kei hin kalungthim ahat poi, tunia thil kibol, kitong ho jouse hi kave in. Pi le pu kingailutna ho ahin, chule sopi u le nao kingailutna ho ahin, chungnung pen a, hiche kon a hi Ngamthang hin thil jouse, apute jana, asunga jana, anu apa ngailutna gui hi, apena, akhohena pana thusim hi tuni chan geiya hin sutlha thei pa chu hi nalai. Angailut dan, adan ho hi, hiche jeh a hi anu apa ahin jana, apite apute ahin jana jeh a, ahinkho a hi Pathen in phattheibohna khat, kitah tah hinkho mana, achunga mi jadan hetna, u le nao tu le be, mi jouse jana anei jeh a hi Pathen in hettheina lungthim chihna jong apeh a, ngailutna mi jouse angailut jeh a hi, ama Meitei toh ana umkhom, Meitei lah a cheng ana hi jing jeh a hi, mi jadan jong hi, eiho hi ja toh bang lou pi chu ama hi. Meitei ho kijana tabang le ho mi aja a. Hitabang a hi hinkho aman jeh a hi Pathen phattheibohna ahin chan a, tute ho jong hi, tute hi neocha cha phat u lai u hin Delhi ajot diu. Aphat amasapen a chun Ngamthang hin Eihung kouvin, "Heu, natute dinga Delhi langa jot diu ahi, maicham nahung sempeh ding ahi," atin. Kei jong kache in, janin hoisel in tute ho hi maicham semna abol in, lamkhoi in hichun taona kanei uvin, hiche ni a kon chun ama jeng a kon in Delhi ajon uvin. Tuni chan gei hin anukhah amasa akilhah uvin, Pathen lungset in khatcha jong alhasam jong umlou. Mi phalel behseh jong umlou. Pathen phattheibohna achan uva, a insung uva, hon gin ahin, chongchong ahin, amaho ahung kithokhom u hin, a insung u hi Pathen phattheibohna sangcheh, sangcheh ahung chang uvin. Hiti hin, u le nao, khosung mite a lah a jong, thuten dihna, khat le khat, chaga meithai, mihao miching ho toh chomkhatna neilouva, thuten dihna vaihin hom ding ahi jeh in ama jong hi Pakai Pathen in lekhabu a ivet le, haosa khat chun thuten dihna vaihin hom ding ahile, khosung jong lhing ding, Pathen phattheiboh chang ding ahi ti hi umsa ahi jeh in. Hijeh chun tunia thil kibol ho kavet na ahile, insung langa naote hon pon kihom jong hi, hijat golnopna, thina, manna, nopna jong kichen, ahivang tuni tobanga thilpha kiboltona, pon kihopdohna jong hi kamu khapon, amasapen ahi nalai. Pute hon jong thilpha bolna ho jouse hi kamu dan hi, mi jouse kingailu jongle amaho hi kingailu soh kei kit u ahi. Hijeh chun amaho jal a hi tute ho hin, tupa Onkhou ahin, numei langa Vaneikim ahin, amani jal a hi anaote ho jong ama hi umchan bang banga hi, anu le apa thupeh sanga, a insung mite, anu apa chondan, umdan ho hi ana kivetjui thei uva, kihil behseh jong jaolou u, hitia hi tun chan hi Pathen phattheiboh hi, agu hi hung toupeh ahin, tuna Ngamthang asei ho jong chu gel lai le, kei jeng jong a u kei na vang, ama thusei ho jeh a chu ijat ham kakigeldoh be am. Hiti hi ahin, naote ho, tuni thilpha nabol ho jouse u hi, Pathen in phatthei nabohna u, nanu napa phattheibohna, napute napate, napute napite phattheibohna, nachanu a nangho kitahna jal a, anu apa kitahna, atahpen ho, abana numei pasal ho, atahpen ho, kitahna khat ahi, tuni chan gei in hite, Ngamthang chate ho hi, ahi ti ve, khat ti ve kiti hi, koima chan thu kijalou lou be hi. Hiche hi aphatna u ka, chate tute hon ahin juipeh u hi, tuni chan gei tuni a hi, la isahpi uva, la kisa jong Manipur sunga, Churachandpur sunga kiti henlang le, Kalakal kiti ho mei ho hile, hiche jouse lah a jong, lasa thima na minthang teni jong, Oipi Teresi hin, Oipi Boijang hin, hiti hin, tuni hin, ilah uva lasan hung pangin, imu kha lou, ija kha lou, tunin amani otah ni ija doh uvin. Hiche naote ho, la choina ho jouse jong, amani a kon hin, sahdoh in aumin. Hiche ho jeh in jong amani jal in, ka Pathen kathangvah ahi. Hiche sunga tuni a kimangcha ho jouse, ibonchauvin, hiche ngailutna tuni a Ngamthang le Lamkhai in athilgon ho hon jouse alolhinna chunga hung kikhom ho jouse jong, Pathen in phattheiboh soh kei hen lang. Thil kihom ho jouse hi kavet na le kalung lhai mama jengin, kakipapi mama jengin. Hichan gei in boldoh ho, tohdoh ho jouse hi Pathen in phattheiboh hen lang. Hiche la tute ho jong Onkhou ahin, ama jong Pathen in phattheiboh, apa bol sanga sang jong in, hung boldoh hen tin, Pathen in bonchauvin phattheiboh soh kei hen ti chu chomcha a kaga sei hen lang, kasei khel, kasei lhinglet lam jongle, Pathen in lem hipi ei ngaidam uvin lang, phat chomcha kaga seina, seilou ding kanom ham chan chu kaga sei bou ve, kakipah e. Mihing hina jeh a bolkhel um jongle kingaithem u hitin. phat kilem lou tah a, kibol kha um jongle kihethem u hitin, seikhel bolkhel um lou le kingaidam u hite. Kipa thuseina dingin insunga pa Nehgin insung behpa phat napeu hitin. Aman ahin seichai tengle kei vel din um talouvin, kikhenna le ankong taona hi Pa Hemlal, Chairman Church Committee, Holy Trinity Catholic Church, aman phat aman le phat kichai ding ahitai. Kei phat hi kipa thuseina ahi, kipa thuseina chomcha hin mang kate. Amasatah in program a kigol dungjui tah a conduct a kitup sel a vai in hom lhahpi pau chunga kipa thu isei uvin, abana kin thempu pa hin phat pat taona nei ho hin vahchoi la isahpeh u, nungah Tracy hin, Pa Boijang hin, kin dang dang a hung pang ho jouse chunga i program te ho abang khai um le la lolhing tah a iman jal uvin, program mang ho jouse chunga kipa thu avel in kahin sei in ahi. Anina a program a min chong lou ho jong kiphat lam lou hel in tom ngai tah in kilose tah in phat ahin mang uvin le amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Amaho hung tom pan hile lhacha ho lang chu themkhat nong kai deu di dan ahin. Amaho pan lah na jal in phat te ho chu hung kitoh chat di dan um in. Amaho chunga jong kipa thu avel in iga sei kit uvin. Chule kaga sei be nom khat chu i program te ho hung kichai a an neh ho in chai phat nung le sai te chun jingkah ibol ngai ngai bang uva thil le lo ho hi isuhtup kit diuvin sai te chunga avel vel in tepna kahin nei kit in. Achaina a kaga sei nom chu ahile tuni kin na hung pang hung lhakhom ho jouse program kichai ta jongle an ne louva koimacha iche thei lou diu ahi ti chu avel vel a ikitep u ahin, program a hichea hall sunga jao lou ho insah inlhang jong ankong hung kisem phat le ibonchauva iumkhom soh kei diu ahi ti chu achaina pen a kaga tep hin tin, kipa thuseina le chomcha dang kaga seina hichan chu hin tin, seikhel um le kingaidam ute, kipah e. Eingailu uva, hingjing ka Pau thengtah Pathen, nalungsetna, nangailutna lentah neichan uvin Pakai, tu phat chomcha kikhopna uva kasei ho, kabol ho chunga Pakai, boina hahsatna macham le la, damsel cha ka program te ho chai thei dinga kaum tah jeh uvin, kakipana masapen nakoma kipa thu kahin phong u ahi. Ka Pau thengtah Pathen hatchungnung, tun hung kikhendoh ding kahi tauvin. Khendoh nung uva Pakai, ngailutna ankong te ho kahin sokhom diu hin, kaneh ding te ho jouse Pakai nangman phattheiboh a malsom a, aneh ho jouse jong Pakai tahsa oivana le lhagaova khantouna, khonung le kingailutna ahung panna dingin, aneh ding ho jouse jong Pakai nangman hin kithopin ding katauvin ahi. Tu phat kachai kon uvin, nachal a hatlou pen le khanglou pen nakoma napanpina, navangbohna ngaiyin katauvin, kathumna, kathum khel um a neingaidam, kathumna ho phattheiboh joh dingin Pakai Jesu min katauvin ahi. Amen. Kihei jongle mang jou ponge kachunnu ngaina hi. Chunnu ngaiyin jaitha pat bang kanei. Hiding sang mo le pa nahi ta. Chunmun sang lung nei ngailutna, amsang neina bona ho chu, chungmang Pathen lunglhaina vangboh ana hi. Loi ang hung thang hen nei ti chun, thangvahna kon hin ve, nalunglhaina hen u. Singsung navon choi cheng khankho gelna. Tuni sa